Саргыланнын саргыгыт туругурдун туруккут бары үөрэ-көтө уһуктабыт Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр оннотон эһини кытта бүгүн ыытааччынан буолуом Саргылана Горохова. Онтон бүгүн кулун тутар сүрбэ төрдүс күнэ бу күн аан дойдуга сэллик ыарыыны кытта утары охсуһар күн эбит. Онон бу ыарахан идэлээх маҕан аанньаллаах быраастарбытыгар идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Онтон салгыы күммүт-дьылбыт туругун кытта билсэргэ тиэтэйиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда хүрбэ 6 градус тымныы, күнүһүн 16. Илиҥ эҥэргэ сүрбэ 7 градус тымныы, күнүһүн 15, соҕуруу улуустарга 19 градус тымныы, күнүһүн 7, Бүлүү бөлөх улуустарга 13 градус тымныы, күнүһүн 3 градус тымныы буолар. Өлүөнэ алын тардыытыгар сүрбэ 3 градус, күнүһүн 15 градус, арҕаа улуустарга 11, күнүһүн 3, Халыма Индигир улуустарга 38, күнүһүн сүрбэ 5. Дьааҥыга сарсыарда 37, күнүһүн 18, хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда сүрбэ 5 градус тымныы, күнүһүн 14 градус тымныы буолара күүтүллэр. Онтон Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска хүрбэ 4 градус тымныйы, салгын баттааһына 754 миллиметрга тэннэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Онтон күнүһүн 11-13 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьэ ити курдук оттон халлааммыт номнуо улан-улан сылыйан иһэрэ киһини үөрдэр. Оннуттан салҕыы салҕыы биһиги өрөспүүбүлүкэбит сүрүн солуннарын истэргэ тиэтэйэҕин. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии. Хоту таһаҕаһы тиэйии сокуон бырайыагын Госдума бастакы ааҕыыга көрүөҕэ. Ылыннахтарына сокуон күүһүгэр бу сыл балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн киириэҕэ. Ол туһунан депутат Галина Данчикова иһитиннэрдэ. Сокуон хотугу тиэйии-таһыы кыттыылаахтарын өйүүр миэрэлэри көрөр, тэрийэр, транспорт, логистика тэрээһиннэр уонна территориялары тохтоло суох хааччыйыыга үп механизмын нуормаларын быһаарар. Сокуон бырайыага ким туохха эппиэттиирин федеральнайдааҕы уонна регионнааҕы боломуочуйалары суруйар. Республикаҕа урбаанньыт элбиэҕэ, ахсааннара 101 тыһыынчаттан тахсыаҕа. Үлэ дьоҕус уонна орто урбааны сайыннарыы национальнай бырайыакка олоҕуран барыаҕа. Быйыл үһүс кварталга социальнай урбааны уонна ыччаты өйүүр граҥҥа куонкурус буолуоҕа. Бу сыалга 30 мөлүйүөн солкуобай үбү көрүөхтэрэ. Маны сэргэ миллиардтан тахса үбү урбаанньыттары өйүүр сыалга ыытыахтара. Итиэннэ таска таһаарыыны өйүүр киин 200 субъект дьоҕус уонна орто урбааныгар көмөнү туһаайыаҕа. Алтыонтан тахса анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа итиэннэ отуттан тахса байыас төрөппүтэ реабилитациялыыр кииҥҥэ доруобуйаларын бөҕөргөттүлэр. Дьокуускайга Рехардезорге уулуссаҕа баар кииҥҥэ 18 күн сыталлар. Манна эмтиир, эти-хааны чэбдигирдэр услуобуйа барыта оҥоһулунна. Ону бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Георгий Степанов билистэ. Доруобуйаны чөлүгэр түһэрэр кииҥҥэ анал кабинеттардаах, спортивнай тренажердардаах, үс хоско массажтыыллар, магнитнай терапия, онтон да атын ньыманы эмтииллэр. Маны таһынан доруобуйаны бөҕөргөтөр саҥа көрүҥнэри киллэрбиттэр. Саҥа көрүҥмүтүттэн диэн биһиэхэ билигин гидрокинезотерапия диэн киирдэ уонна иппотерапия. Гидрокинезотерапиябытыгар самородок бассейҥҥа бараннар күҥҥэ нэдиэлэҕэ иккитэ занятие ылаллар. Иппотерапия көрүҥүн олус диэн биһирээтилэр, потому что кинилэргэ били эмоциональнай состояниелара, настроениелара эҥин көтөҕүллэн наһаа үчүгдүк бэйэлэрин сананаллар. Бүлүү куоратыгар аан дойдутааҕы Саха Азия оҕолоро фонда дириэктэрэ Ольга Андросова кыттыылаах оҕо иитэ ылбыт ыаллары кытта бэлиэ тэрээһин буолла. Төгүрүк остуол тула мустан ыччаты уонна кинилэр төрөппүттэрин кытта аһаҕас кэпсэтиини тэрийдилэр. Маны тэҥэ бу фонда телевизионнай проектарын сүрүннээччи Ольга Черненко оҕолору иитэ ылбыт ыаллар олохторун-дьаһахтарын анаан-минээн устуоҕа. Биһиги 15 сыл приемный семьяланан приемный семьяҕа сырыттыбыт. Икки тыһыынча сэттэ сыллаахха бастакы кыыспытын Оляны биир сааһын туоларына ылбыппыт. Билигин уон алтата, 15 сыл ылбыт ииттибит. Уонна билигин уже икки сылынан приемный семьяттан кинилэр тахсыахтара. Ол гынан баран биһиги кинилэри иһин биир бэйэбит оҕолорбут курдук иитэммит. Куруук биһиги семьябытын өрө тутан, холобур семьябыт диэн туохтааннар биһиэхэ кэлэ бара туруохтара. Майа сэлиэнньэтигэр 2013 сыллаахха үһүс көлүөнэ оскуолата тэриллэн, аҕам саастаах дьон иллэн кэмнэрин туһалаахтык атааралларыгар, талааны, дьоҕуру арыйалларыгар тирэх буолар. Улууска уопсайа 36 волонтер учуутал баҕа өттүнэн үлэлээн, үгүс киһини сатабылга, быраап боппуруостарыгар, информационнай технологияҕа уһуйаллар, ону таһынан спорт араас көрүҥэр дьарыктыыллар. 10 сыл устатыгар бу оскуолаттан иискэ хэттэ норуот маастара үүнэн-сайдан таҕыста. Ону сэргэ араас куонкуруска кыттан, дойду киин куораттарыгар тиийэ күрэхтэһэллэр. Сылга 9 ый устата биир да күн өрөөбөккө үлэлиир оскуола буолабыт. Онон нэһилиэнньэ нэһилиэнньэҕэ итирдик условия тэрийэммит сүрдээх элбэх сүүһүнэн киһи сылдьар. Биһиги учууталларбыт расписание быһыытынан күн аайы бэйэлэрин дьарыктарын ыыталларын таһынан нэһилиэктэринэн эҥин сылдьаммыт маастар-класстары ыытарбыт. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһилээх буоллун. Биир идэлээхтэрбэр сойбот солуҥҥут иһин барҕа махтал, онтон биһиги салҕыы баран иһэбит. Оттон тускул билгэтин истэргэ ыксыахха. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастаан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна Дьөһөгөй Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Кулун тутар ый 22 күнүттэн саас саҕаланан барар. Бу кэмҥэ киһи харыстаныахтаах, эргэ дьыл бүтэр, саҥа дьыл саҕаланар, тот салгын кэлэр. Кулун тутартан 9 тиби түстэҕинэ угут бэлиэтэ. Ый икки тыаллаах. Хаардаах хомноҕу түһэрэр тыал уонна сыыр хастыыр тыал диэн. Ый хаара туллук кэлэр хаара. Кулун тутары ыйы балаҕан ыйа батыһар. Араҥас сулус халлаан оройугар турдаҕына саас эрдэлиир, ынах сүөһүгэ үчүгэй сайын буолар. Арҕааттан соҕурулуу, арҕааттан олооһун тыал түстэҕинэ хаар кэлэр. Сарсыарда дьэргэлгэн түстэҕинэ былыта суох үчүгэй күн. Сулустар өлбөөдүйэн көстөр буоллахтарына халлаан сылыйар, эрдэ хараардаҕына үүнээйи сааскы хапсыыртан тахсыыта бытаарар. Түүн тымныйдаҕына сир аһа мөлтөхтүк үүнэр. Билигин кулун тута 24 күнүттэн 30 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 121 18 градус тымныы буолар, күнүһүн 6-4 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 26-25, күнүһүн 8-10 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу субуота күн 25 сыылаҕа уонна 27 бэдиэнньик күн манна үрдээх улахан тыаллар түһэллэр. Сөкүүндэҕэ 10-11 метрэлээх тыал, бэдиэнньиккэ эмиэ сөкүүндэҕэ 11-12 метрэлээх тыал түһэр. Аны Бүлүү улуустарга. Бүлүү улуустарга эмиэ бу субуотаҕар ылга түүҥҥү өттүгэр түөрт 3 градус тымныы буолар, күнүһүн 3-2 градус тымныы буолар, улахан сылыйыы буолан эрэр. Онтон ол гынан баран сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 24, күнүһүн 12, 8 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Бүлүү улуустарга эмиэ улахан тыал түһээри турар. Ол курдук субуота күн сөкүүндэ 11 13 метрэлээх, өрөбүл күн сөкүүндэ 11-12 метрэлээх эмиэ улахан тыал түһэри турар. Аны соҕуруулар халуустарга, соҕуруулар халуустарга билигин эмиэ тыманна ылыйан эрэр. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 13-9, күнүһүн 3 уонна 1 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн 13-7 градус тымныы, күнүһүн 3 уонна 8 градус тымныы буолар. Уонна манна эмиэ күүскэ тыалырар. Ол курдук субуота күн сөкүүндэ 12 метрэлээх тыал, өрөбүл күн сөкүүндэ 12-13 метрэлээх эмиэ тыал түһэр. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө тымныыбыт симиир арахсан биэрбэт. Субуота өрөбүл күн түүнүн 4 30 градус буолар, күнүһүн 21-14 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ эппиир күннэргэ түүнүн 20-19, күнүһүн 5-6 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга маннаан арыый даҕаны, ол курдук түүҥҥү өттүгэр субуотаҕа өрөбүлгэ 29-26 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 12-11 градус тымныы. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 31-30, күнүһүн 14-13 градус тымныы буолар. Манна эмиэ симмир тыалырар. Ол курдук бэйдиэнньик күн сөкүүндэҕэ 11-12 метрэлээх эмиэ тыал түһүөҕэ. Аны Халыман Дигир улуустарыгар. Халыман Дигир улуустарыгар манна эмиэ тымныы. Ол курдук субуота бу күн түүнү 37 33 градус тымныы, күнүһүн 15-14 градус тымныы. Онтон сэридэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 27 градус тымныы, күнүһүн 9-12 градус тымныы буолар. Манна эмиэ тыал туораабата, ол курдук манна иһин биир бэйдиэни күн күүскэ тыалырар, сөкүүндэҕэ 10-11 метрэ түргэннээх буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин эмиэ бу субуота өрөбүл күн түүнүн 16-21 градус тымныы, күнүһүн 12-15 градус тымныы, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 23, 24, күнүһүн 20, 22 градус тымныы буолар. Дьэ уонна манна эмиэ Арҕаа Арктика улуустарыгар субуота күн күүстээх тыал, сөкүүндэҕэ 12-14 миэтэрэлээх түргэннээх тыал түһэр. Күммүт эстиилэрэ симми салханан бара тураллар. Бу нэдиэлэҕэ үрдээх барыта куһаҕан күннэр биэстии, түөртүү бааллаах күннэр тураллар. Ол аата улахан эстиилэр тахсаллар. Манна ордук массыыналаах дьоннор массыынанан сэрэнэн айаннаан диэн уонна билигин тибии хаһыы наһаа элбэх. Онон хардах да айаннаатахына барытын эрдэттэн бэлэмнэнэн баран айаннаатаха этэҥҥэ сылдьыаххыт. Сайдам саҥалаах сахам дьоно. Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, алтан сэргэнэн ньааччы, аал уоту уматааччы, күн дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн мичик гын. Туску! Айыһыккыт суола арылыннын, иэйиэхсиккит суола тэлилиннин, аҕас айыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйиэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри тускул! Тускулга барҕа махтал оттон күндү көрөөччүлэрбит буоларын курдук биһиги бүгүн студиябытыгар элбэх ыалдьыттар кэлэн ыалдьыттыахтара ону тэҥэ оттон интэриэһинэй сюжеттар эмиэ баар буолуохтара оттон бүгүн санаттан эппитим курдук бүгүн аан дойдуга сэллик ыарыыны кытта охсуһар күн эбит онон бүгүн ол тула эмиэ кэпсэтиэхпит биһиэхэ үрдүкү категориялаах фтизиатр быраастар бу сэллиги утары охсуһуу уопсайынан хайдах бара турарын бэйэлэрин идэлэрин кэлэн кэпсиэхтэрэ. Ону тэҥэ оттон буоларын курдук бээтинсэ ахсын айар кинигэ кыһата саҥа туох кинигэни таһаарбыттарын кэлэннэр кэпсиэхтэрэ, оннуттан туох акциялаахтарын үлэлэрэ хайдах бара туралларын эмиэ кэпсиэхтэрэ. Оннуттан өссө биирдэ санатан этэр эбит буоллаххына, биһиги эмиэ быһа эфиргэ үлэлиибит, оннуттан WhatsApp-ка илдьиккитин, онно солуннаргытын биһиэхэ ыытыаххын сөп, биһиги үөрдэ-көтүтэ ааҕан иһитиннэриэхпит. Оннук курдук оннуттан биһини кытта арахсыман, тэҥҥэ буолун, салҕыы өссө интириэһинэй буолуо диэммин эрэннэрэбин. Оннуттан билигин кылгас тохтобул кэнниттэн биһиги көрсүөхпүт. Күнү көрөөччүлэрбит эһиэхэ санатабыт Нөмүгүтээҕи килиэп оҥорор собуот Дельта медицинэ клиникэтин кытта бииргэ бу курдук халлаан күөҕэ өҥнөөх халлаан таһыгар састаабын, ханна бэрэбиэркэни ааспытын уонна саамай тутааҕа д битэмиин суолтатын туһунан билиһиннэрэр суруктаах-бичиктээх дьоҥҥо-сэргэҕэ эдэриттэн эмэнэригэр тиийэ олус туһалаах уонна наадалаах саҥа килиэби таһаарда. Билигин киин куорат бар маҕаһыыннарыгар атылана турар дьон хайы-саах билэн-көрөн хамаҕатык ылан эрэрэ биллэр. Ким наадыйар бу килиэби туппутунан Дельтаҕа тиийэн өссө эбии толору сүбэни ылыан наадыйар буоллаххытына тон тиийэҥҥит билиэххитин сөп. Чэгиэн чэбдик турук туһугар Нөмүгүтээҕи килиэп оҥорор собуот эһигини ыҥырар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит үгүскүт дьэ сарсыарда утуйан турда тураат, дьэ бүгүн миигин туох күүтэр эбитий диир буолуохтааххыт оннуттан үгүскүт хаамай кэтэһэр рубриката сулустар тугу кэпсииллэрий көрүөххэ. Хой, туора дьон сыһыаннаһыыларыгар кыттыһан иирсээҥҥэ киирэн биэриэххин сөп. Оннук буолбатын туһугар соччо билбэт киһигин кытта атын дьону ырытыһыма. Оҕус, хантан эрэ күүскэр күүс эрчимҥэр эрчим киириэҕэ. Бүгүн ордук бэйэҕэр эрэллээх буолуоҕуҥ, сыалгын ситиһэргэр улахан харгыстары көрсүөҥ суоҕа. Игирэлэр, харчыгын солуута суох барааҥҥын кэмсиниэххин сөп. Тугу эрэ атыылаһыах иннинэ үчүгэйдик толкуйдаа, харчыгын наһаа бараабакка харыстыы сатаа. Араак, ханнык да түгэҥҥэ төбөҕүн күүскэ үлэлэт. Атын дьоҥҥо толору эрэнимэ, болҕомтолоох уонна оттомноох буоллаххына, күнүҥ ситиһиитэ үгүс буолуоҕа. Хахай, баҕа санаа баара үчүгэй эрээри хамсаннахха эрэ туолуоҕа. Кэтэһэн баран олоруох оннугар күүскэ үлэлээ уонна төһө кыах баарынан баҕа санааҥ диэки түһүнэ тур. Кыыс, соччото суох күн курдук саныаҕыҥ, эрээри ис-иһиттэн таһаарыылаах буолуоҕа. Бэйэҥ да билбэккинэн үгүс соруктаргын толоруоҕуҥ, мунньуллубут кыһалҕалары быһаарыаҕыҥ. Ыйааһын, ким эрэ алҕас саҥатыттан санааҥ түһүөн сөп. Ол киһи куһаҕаны баҕаран буолбакка тупсарыҥ туһугар бэйэ санаатын этээри сыыһа тылларынан хоһуйан дуу, бэйэҥ арыый атыннык ылынан дуу, өйдөспөт түгэн тахсыан сөп. Саамай сүрүнэ хаҕыс тылы сүрэххэр чугас ылыныма уонна кириитикэни сөпкө истэ үөрэн. Скорпион, үлэҕэр кичэллээх сыһыаныҥ бу кэмҥэ сүрүн соругуҥ. Эн үчүгэй исписэлиис буоларгын аттыгар сылдьар дьон хараҕынан көрүөхтээх. Оннук түгэҥҥэ үгүс ситиһии кэлэрэ күүтүллэр. Охчут, сынньанан сэниэ бөҕө буолбуккун, ол сэниэҕин аҥаардас үлэҕэр эрэ туттубакка, дьиэлээхтэргэр итиэннэ чугас дьоҥҥор көмө-тирэх буолуоххун сөп. Чубуку, киэһэлик доҕотторуҥ көрсүһүүгэ ыҥырыахтарын сөп. Оннук буолар буоллаҕына бэйэҕэр бүгэн сылдьыма, барыларын кытта кэпсэт-ипсэт, үөрүү кыымынан сыдьаай. Күрүлгэн, күнүҥ уу нуурал чуумпутук сыа-сым курдук ааһар чинчилээх. Сынньалаҥҥын култуурунайдык атаардаххына ордук үчүгэй буолуоҕа. Балыктар, ис санааҕын кистэлэҥҥин арыйыаххын баҕараҕын. Наһаа билбэт дьоҥҥор арылларыҥ соччото суох буолуоҕа. Арай өр сыл алтыспыт чугас дьоҥҥун кытта үчүгэй кэпсэтии тахсыан сөп. Халҕыы тэттик солнорбутар кирэбит. Ньурбаҕа кулун тутар сүрбэ тоҕус күнүттэн муус устар икки тигэр диэри республика оройуон культурнай олоҕун биир чаҕылхай тэрээһинэ буолаары турар Сата бэстибээл 30 сылын туолар Сата бэстибээл быйыл уонна иккис төгүлүн ыытыллар. Уон иккис төгүлүн ыытыллар бырастыгын ыалдьытымсах Ньурба сирэ ыалдьыттары көрсөөрү бэлэмнэнэ сылдьар. Быйылгы бэстибээлгэ Сахабыт сирин туох баар профессиональнай театрдара бары ыалдьыттыы бараары сылдьаллар. Онтон театр искусствотыгар саҥа саҕахтары, саҥа ааттары арыйар, саха театрын искусствотын сонун санаалары киллэрэр сата сатараатын дииллэр. Онтон салгыы барабыт Смар библиотекаҕа фон искусства арыллынна, ону тэҥэ музыкальнай гостиной. Манна искусствоҕа сыһыаннаах тэрээһиннэр буолаллара былааннанар, ону тэҥэ искусство кэрэ эйгэтигэр сэҥээрэр, дьон кэлэн бииртэн биир интириэһинэй саҥа буруолуу сылдьар кинигэлэри ааҕар кыахтанна. Оттон олус интириэһинэй кырдьык чахчы фонд арылынна искусство кэрэ эйгэтигэр үлэлии-хамныы, үөрэнэ сылдьар оҕолорго, студеннарга олус интириэһинэй музыкальнай гостиной арылынна. Оттон биһиги салгыы барабыт норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр кулун тутар сүрбэ иккис күнүгэр түүрк омуктар Навруз диэн бырааһынньыктара буолан ааста. Бу тэрээһиҥҥэ түүрк омук бэйэтин норуотун, төрүт астарын, культуратын, фольклорун сырдаттылар. Өссө да маннык норуоту собоҕолуур тэрээһиннэри элбии тураллара оттон туох даҕаны киһини үөрдэр. Оттон биһиги күндү көрөөччүлэрбит салгыы барабыт. Хас бээтинсэ ахсын биһиги ГИБДД инспектордарын кытта көрсөммүт. Бу сырыга инспектор Күннэй Кимовна дьэ тугу сүбэлиир эбитий салгыы истиэххэ. Үтүө сарсыарданнан күөх экраны көрөөччүлэр. Бу ый 18 күнүттэн 31-ке дылы «Безопасные каникулы» диэн ааттаах оҕо эчэйиитэ аччаатын диэн профилактическай рейдэвэй үлэлэр буолуохтара. Санатан эттэххэ, статистика көрдөрөрүнэн, бу сыл икки ый түмүгүнэн 16 сааһыгар дылы оҕо кыттыылаах алта суол саахала тахсыбыта, сэттэ оҕо балыыһаҕа көрдөрбүтэ. Сааскы оскуола оҕотун сынньалаҥын бириэмэтигэр ити үлэ барыаҕа, манна акциялар, беседалар, лекциялар ыытыллыахтара, төрөппүттэри, оҕолору кытары суол быраабылатын санатар үлэ, суоппардары кытары оҕону таһыы, оҕону бөлөҕүнэн таһыы ирдэбиллэрин бэрэбиэркэ үлэтэ буолуоҕа. Ону тэҥэ инспиэктэрдэр үөрэх кыһаларын таһынааҕы суоллары бэрэбиэркэлиэхтэрэ, суол бэлиэлэрин көрүөхтэрэ уонна суолга сэрэхтээх буолуу пааспардарын бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Оҕо оонньуур сэрэхтээх миэстэлэрин, сыырдарын, сынньанар сирдэр таһынааҕы суоллары эмиэ бэрэбиэркэлэтэ буолуоҕа. Онно сэрэхтээх сыырдарга оҕолору оонньуулларын бу көҥүллээмэн диэн төрөппүттэргэ сүбэлиибит. Анны, холобура, сыыр аннынан техника ааһыан сөп. Билигин уонна наһаа халтараан халлааммыт күнүс сылыйар, түүнүн тоҥорор, онон сибээстээн суолга иискэ олох сэрэхтээх буолуҥ, сатыы сылдьааччылар икки өттүгүтүн үчүгэйдик көрүнэн баран суолу туораҥ, тимир көлө тохтообуттарын кэннэ автобустар тохтобулларын таһыгар сүүрүмэҥ, Таксинан, автобуһунан айанныыргытыгар үчүгэйдик тутуһуҥ. Саастаах дьоҥҥо убаастаан миэстэни туран биэриҥ, халтарыйбат атах таҥаһын кэтиҥ, оҕолоргутугар суол быраабылатын өрүү саната сылдьыҥ уонна наушник, капюшон бу тимир көлө тыаһын эмиэ иһитиннэрбэт, онон туохха да аралдьыйбакка суолу туоруохха наада диэн оҕолоргутугар уонна бу саастаах дьоҥҥо эмиэ этэ сылдьыҥ. Манан иһитиннэриим бүтэр, этэҥҥэ айаннааҥ, суолга-иискэ сэрэхтээх буолуҥ. Оттон биһиги салҕыы баран иһэбит. Оттон номнуо биһиэхэ күндү көрөөччүлэрбититтэн сурук кэлэн сытар. Маны ааҕан иһитиннэрэбит. Үөһээ Бүлүүгэ олорор күндүтүк саныыр кыыспытыгар, кэргэммэр, ийэбитигэр эдьиийбитигэр Никифорова Валентина Семеновнаҕа төрөөбүт күҥҥүнэн итии-истиҥ эҕэрдэ төлөнө ыытабыт. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үлэҕэр үрдүк ситиһиини, тус олоххор дьолу-соргуну, эҕэрдэни кытта ийэҥ, аҕан, кэргэнин, оҕолорун Дьокуускайтан быраатын уонна дьиэ кэргэттэрэ диэбиттэр. Дьоттон чахчы Валентина Семеновна харсыарда утуйан тураат бу эҕэрдэни көрөн олус диэн үөрбүтэ буолуо диэн бигэ эрэллээхпин. Оттон биһиги салҕыы баран иһэбит. Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгин олохтооҕо Александра Кычкина бэрт сонун дьарыктаах эбит. Кини таҥаска уруһуй түһэрэр араас дьэрэкээн оҥоһуктары оҥорор эбит. Бу туһунан салҕыы Аскалон Семенов кэпсиир көрүөххэ. Саха мындыр толкуйунан тугу баҕарар оҥорон таһаарыан сөп. Горнай улууһун Маҕараһыттан төрүттээх элбэх оҕолоох ийэ Александра Николаевна Кычкина таҥаска уруһуй түһэрэн көрбүт эрэ киһини сөхтөрөр дьэрэкээн оҥоһуктары уран тарбахтарынан, имигэс илиитинэн оҥорон таһаарар. Сэттэ сыллааҕыта Кэбээйи Мукучутугар олохсуйан, бэйэ дьоҕурун сайыннаран күн бүгүн үгүс оҥоһуктарын атыылаан килиэп оҥостор, сорох оҥоһуктарын быыстапкаларга туруорар. Уруккаттан дьиҥинэ дьарыктанабыт сөп. Улахан кыыспын кытта, улахан кыыһым сэттис кылааска үөрэниэҕиттэн маннык уруһуйдуур буолбута. Онтон кини студенныы барбытын кэнниттэн кини баҕа санаатын толороммут соцконтракка киирбиппит. Онно ол 2020 сыллаахтан үчүгэйдик дьарыктанабыт. Ол соцконтрагын оччоҕуна туох баар бу уруһуйдуур? Краскаларбын, материал ылбытым, уонна иистэнэр массыына ылбытым, өтүүк ылыммытым, онно үксүтэ краскаҕа киистэҕэ барбыта. 130 тыһыынча сууммалаах грант көмөтө төбөҕө кэлбит идиэйэлэри толорорго күүс-күдэх буолбута. Александра Николаевна улахан кыыһа билигин Дьокуускайга худуоһунньук үөрэҕэр үөрэнэ сылдьар. Кинилэр иккиэн аҕыйах сыл иһигэр бэрт үгүс таҥаһы илии уруһуйунан симээтилэр. Хас биирдии оҥоһуктара ис хоһоонноох, сэргэхситэр кэпсээннээх эбит. Кыыһыҥ бэйэтэ оҥорбута да маны? Кыыһым бэйэтэ оҥорбута маны. Бу кини дьиҥэ мукучу туоҕунан оҥорбута. Бу аттаах гербэтинэн уонна бу чороонноох уонна кэннитигэр бу алаастар диэн. Бу куһа, балыга Бу манна тигии уонна уруһуйдуургутугар тугу туһанаҕытый? Атын бастаан отун материалынан бараммын тигэр буоллаҕым дии. Онтон бу холобура бу подарочный мешок оҥорорбор иһигэр картонка угабын оберточный халапааннаан бараммын уонна дьэ уруһуйдуубун. Уруһуйдуурбар буоллаҕа бу маннык акриловай краскаларынан туттабын. Бу маҕаһыын аайы баар краскалар. Маҕаһыын аайы баар акварель оннук ити туохтарга маннык канцелярскай маҕаһыыннарга баар буолар. Ото маннык краска ньамайдан иҥин хаалбат да? Ох, барбат. Үчүгэй маннык аты главное үчүгэй бастаан оҥорон баран куурдан бараҥҥын өтүктүөххүн наада. Өтүктээтэххэ чоҕуна хаалан хаалар. Өтүктээтэххинэ хаалар. Үчүгэйдик маннык туохтур иҥэр. А так сууйаргар буллаана, конечно, туох кыраадыһынан сууйбаххын, уонна белизнаны иин туттубаххын. Оччоҕуна үчүгэйдик сылдьар. Бу холобура уже алтыс сыла буолла. Бэйэбит кэтэһэдьэбит. Идеяны хантан даҕаны холобура мен бүгүн маннык уруһуй оҥоруохтаахпын диэн. Онтон оһуох били киһи ону маны көрдөҕүнэ ой бу наһаа үчүгэйбит иин диэн били ымсыыра көрөҕүн дии. Онтон аныгыскы ээ оччо били аныгыскы оҥорорбор бу манны хайыам этэ иин. Бу маны холобура били постердар иин үөдүйэҕэ сылдьыбыттара дьаһаҥа дьыллааҥы постердар. Ото тоҕо биһи подарочный мешок курдугу оҥорбоппут диэн барбыт бу оҥорбуппут. Онтон бу орон үрдүтүгэр ыйыырга бу кыракый кыыспар оҥорбутум сөп. Ол онно эмиэ били киһи социальнай сетка көрөҥүн көрөн үтүктэрбит. Барыта илииннэн. Барыта илииннэн аһа бу бэйэбит тигэбит. Бу маһын аҕабыт булан аҕалар. Ойууртан дии кудуктан. Аха. Уруһуй бэйэтэ бэйэтинэн киһиттэн элбэх бириэмэни, тулууру, дьаныары эрэйэр. Онтон биһиги бүгүҥҥү дьоруойбут тутта-хапта сылдьара холкута, кэпсэтэрэ эйэҕэһэ биир санааҕа тиэрдэр. Дьарыккын төһөннөн сөбүлүүгүн да, соччоннон үлэҥ таһаарыылаах уонна ситиһиилээх буолар. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Кэбээйи. Арыллабын эйиэхэ доҕорбор арыллабын Дьэҥкир дьолбун тоҕон суоҕа диэммин эрэнэбин Арыллабын эйиэхэ доҕорбор Кулун тутар сүрбэ түөт күнүгэр киэһэ 5 уонна 8 чаастан Сэргэлээх уоттара культура киинигэр Тыыннаах дорҕоон улахан түһүлгэтигэр ыҥырабыт! Араадьыйанан телевидениенэн тахсар тыыннаах дорҕоон бырайыак быйыл номнуо ону сезонун үлэлиир. Оттон дьэ биэрии музыканнар уонна тыыннаах доҕуһуолунан ыллыыр толорооччулары айар ырыаһыттары билиһиннэрэр. Бу уон сыл устата ыытааччылар Иван Тарасов, Марина Пермакова, звукорежиссер Михаил Эверстов үс сүүсчэкэ тахса биэриини ыыттылар. Бу тыллар тухары төһөлөөх элбэх ырыаһыт, төһөлөөх элбэх музыкант кэлэн барбыттара эбитэ буоллар. Бу кулун тутар сүрбэ түөт күнүгэр, ол эбэтэр бүгүн эрэ киэһэ 5 чаастан уонна 8 чаастан эһиги нигитер дьабытыыннаах торҕоон бу юбилейнай кэнсиэрэ биэчэрэ буолуоҕа. Оттонно көтүтүмэн тэрээһин сэргэлээх уоттара культура киинигэр өссө биирдэ хантан тэбин бүгүн эрэ киэһэ 5 чаастан уонна киэһэ 8 чаастан буолуоҕа. Ол курдук дьэттон күндү көрөөччүлэрбит ити курдук наһаа үрдээх үчүгэй биэчэргэ бараҥҥыт сынньанан кэлиэххитин сөп диэн оттон биһиги эмиэ сүбэлиибит. Тыыннаах дорҕоон чахчы элбэх киһи сүргэтин көтөҕөр. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Хүрбэ 5 тыһыынчаттан тахса республика олохтооҕо 2019 сылтан анал программа көмөтүнэн саҥа дьиэҕэ киирдэ. Күн бүгүн аҕыс Арктика оройуонугар 11 элбэх квартиралаах дьиэни туталлар. Саҥа тутуулар бу сыл түмүктэниэр диэри үлэҕэ киириэхтэрэ. Оччоҕуна 315 киһи саҥа квартираланыаҕа. Ол курдук саҥа дьиэлэр Абыйга, Анаабырга, Аллайыахаҕа, Эдьигээҥҥэ, Эбээн Бытантайга, Үөһээ Халымаҕа, Муомаҕа уонна Орто Халымаҕа дьэндэйиэхтэрэ. Маны сэргэ эһиил 11 улууска балтараа тыһыынча кэриҥэ киһиэхэ өссө 31 дьиэ тутуллуоҕа. Климат уларыйыытын уонна ирбэт тоҥ ууллуутун тула ырытыһар конференция чэрчитинэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет главнай корпуһугар Савиновскай ааҕыы буолан ааста. Онно Россия научнай институттарын салайааччылара, үлэһиттэрэ кытыннылар. Биир уратыта диэн ааҕыыны очно уонна онлайн форманан ыыттылар. Ол курдук эксперттэр ирбэт тоҥ ириитин тохторго туһуламмыт дакылааттары, этиилэри иһитиннэрдилэр. Тэрээһин сүрүн соруга быһаарыылары олохтоон Арктикаҕа туһанар кыаҕы үөскэтии буолар. Биһиги конференциябыт түмүгүнэн туһалаах, саамай наадалаах уонна кэмигэ ылыллыахтаах маннык этиилэри кэтэһэбит уонна ол этиилэрбитин научнай рекомендация курдук салайар тэрилтэлэргэ правительствоҕа биһигини тиксиэхпит диэн эрэнэбит. Быйыл сайын республикаҕа былырыыҥҥы курдук 500-тэн тахса лааҕыр үлэлиэҕэ. Олортон 426 күнүскү, 38 куорат таһынааҕы стационарнай, 39 үлэ уонна сынньалаҥ, 18 балааккалаах лааҕыр. Бары санитарнай ирдэбиллэри тутуһан арыллыахтара диэн үөрэх министиэристибэтин пресс-службата иһитиннэрдэ. Сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр ураты болҕомтону байыаннай дьайыыга сылдьар дьон оҕолоругар ууруохтара. Кинилэри босхо путевканан хааччыйыахтара. Оттон өрөспүүбүлүкэ тас өттүгэр Краснодарскай уонна Приморскай крайдарга чэбдигирдэ 849 оҕоҕо путевка сыанатын толору, айан сыанатын аҥарын уйунуохтара. Олортон 283 оҕо Арктика оҕолоро диэн бырайыак иитинэн барыаҕа. Өлүөхүмэ Кыыллаах сэлиэнньэтигэр олохтоох библиотека тэриллибитэ аҕыһуон сыла туолла. Бу күннэргэ билии-көрүү кылаатын арыйар, история кэрдиис түгэннэрин түмэр сиргэ үбүлүөйдээҕи тэрээһини ыыттылар. Библиотека пуондатыгар 7000 кэриҥэ кинигэлээх. Сыллата саҥа таһаарыыларынан байар. Бэлиэ түгэҥҥэ урут үлэлии сылдьыбыт исписэлиистэр, библиотека систиэмэтин үлэһиттэрэ, биир идэлээхтэр, ааҕааччылар көрүстүлэр. Аан маҥнай манна библиотека кыллаахха 1943 сыллаахха тэриллибит эбит. Маҥнайгы бу ол иннигэр изба читальный буолан үлэлиирбит. Библиотекабыт аҕыс сылын билет бырааһынньыктаахпыт уже биир неделя буолла арааһынай бу көрсүһүүлэри ыытаммыт. Онон ото бу библиотека ааҕааччылара билигин даҕаны элбэхтэр. Онон ото бүгүн бу бырааһынньыкпытыгар үөрэн-көтөн бырааһынньыктыы кэлэн турабыт. Нам улууһугар бары уруһуйдуубут бырайыагы көҕүлүүр эстафета саҕаланна. Тэрээһин быйылгыттан сүрбэ биэс сылга диэри барыаҕа. Эстафетаны үөрэх уонна наука министиэристибэтэ итиэннэ культура министиэристибэтэ иилиир саҕалыыр. Үтүө хамсааһын уус-уран сатабыл сайдыытыгар төһүү буолар. Санатахха тэрээһин өрөспүүбүлүкэ кэккэ улууһугар ыытыллыаҕа. Көһө сылдьар кубогы Хаҥалас улууһугар туттардылар. Бу проегынан биһиэхэ саамай улахан тэрээһинбитинэн буолар. Бастакы картиннай галерея арыллыбыта биһиги школабыт иһигэр имени Галины Александровны Шелковниковой. Картиннай галереябытыгар биһиэхэ элбэх выставкалар бараллар, элбэх улуустар кэлэннэр выставкалаатылар. Ону таһынан республика иһигэр үлэлиирбитигэр международный масштабка тахсыбыт, саха-корейскай школалары кытта үлэлээбиппит. Үлэлии турарбыт элбэх метод пособия суруйа сылдьабыт. хаҕалаан детскай детсадтартан уонна оскуолаларынан бүтэриэхтээхпит. Единый хаха иһигэр үлэлиир гына биир методическай пособиенын уруһуй гиэнигэр. Хаамай сүрүн үлэбит ол буола турар билгин. Манан сонуну түмүктүүбүт, күҥҥүт ситиһилээх буолун. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бары билэрбит курдук үөс киһи организмыгар сүрүн оруолу ылар. Ыарыылартан, вирустартан, инфекцияттан эмиэ харыстыыр. Күүстээх күндэлэй биэриигэ терапевт быраас Екатерина Яковлева үөһү харыстыырга туох ас туһалааҕын медицинскэй бэрэбиэркэлэнии анаалыстар тустарынан кэпсиэҕэ. Үөс үлэтин туһунан биэриини бу ый кулун тутар 26 күнүгэр күнүс биир чааска көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ото биһиги салҕыы куһаҕаннык аһаатахпытына астан ыалдьабыт. Биһиги үөс үлэтин туһунан кэстэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй болохтун. Дьэти курдук интириэһинэй туһалаах биэриини көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Онтон биһиги салҕыы баран иһэбит. Дойдуга педагог уонна наставник сыла буоларын бары бэккэ диэн билэн олороҕут. Оттон Сахабыт сиригэр үлэ сылынан биллэрэннэр, үлэһит дьону чиэстиир, кинилэр уопуттарын тарҕатар ураты бэлиэлээх Петр Аввакумов аатынан киин библиотека Горнай улууһун үлэһит дьиэ кэргэттэригэр болҕомто ууран, кинилэр баай уопуттарын билиһиннэрэр уонна сырдатар сыалаах Горнай улууһун үлэһит дьиэ кэргэттэрэ бырайыагы саҕалаата. Бастакы көрсүһүү ыалдьыттарынан Потаповтар учууталлар династиялара буоллулар. Кинилэр холбоон үлэлэрин ыстааттара 137 сыл. Дьэрэ, салгыы көрүөххэ. Потаповтар дьиэ кэргэн күн күбэй ийэлэрэ, педагогтар династияларын саҕалааччы Прасковья Кононовна Тёрден алта сыл Кэптин орто оскуолатыгар нуучча тылын уонна литературатын учууталынан, ол иһиттэн сүрбэ биэс сыл устата дириэктэри үөрэх чаһыгар солбуйааччынан үлэлээбитэ. Кини РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕин үтүөлээх үлэһитэ, өрөспүүбүлүкэ норуотун уус-уран оҥоһугар маастара, Саха Азия оҕолоро пуонда стипендиата, үөрэнээччи билиитин ылбыт учуутал. Бу үлэ ботун олоҕум саамай туоҕа этэ. Үөлэ хаһан туоҕара төлөлөөтөҕүм дии. Оҕону үөрэтиигэ уонна иитиигэ. Онтуом иһин туохтаабыта туһалаабыты бэйэбэр даҕаны уонна ол кэптин кэптиҥэ тиэмин нэһилиэккэ ити оскуола аан бастаан мин тиибэр восьмилетка этэ. Ол восьмилетка аҕа буоллаҕына учуутал эмиэ тиийбэт этэ. Инньэ гынан буоллаҕына эмиэ ыарахан соҕус көлөһөнү эргитэн барбытым. Ол онно туох да аҕыйахынан баран туохтар коллектив атан аҕыйах санаа этэ, оҕото да аҕыйах соҕус этэ. Инньэ гынан онтон саҕаламмыта. бу учуутал идэтигэр уһуйуллум. Онтон кини оҕолоро кыргыттара Альбертина Константиновна, Екатерина Константиновна, Гаврил Константинович, Конан Константинович бука бары ийэлэрин утумнаан учуутал идэтин баһылааннар биһиги улууспут оскуолаларыгар ол курдук Бэрдьигэстээх Хэмэн Даниловатынан орто оскуолаҕа, Бэрдьигэстээҕи улуустааҕы гимназия, улуустааҕы гимназияҕа Родничок оҕону иитэр уһуйааҥҥа ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Прасковья Кононовна Кэптиэн орто оскуолатыгар завуһунан таһаарыылаахтык үлэлээбит сылларыгар улахан болҕомтотун эдэр учууталлар методическай таһымнарын үрдэтиигэ утумнаах үлэни ыыппыта. Эдэр учууталлар педагог быһыытынан буһуу, хатыы оскуолатын ааһалларыгар кинилэргэ уопуттаах учууталларынан наставничество үлэтин тэрийбитэ. Эдэр учууталлар методическай холбоһуктарын салайсан, эдэр учуутал идэтин баһылыырыгар олук уурбута. Кини олох экспериментальный үлэни салайар этэ сөп. Онтукатын олус үчүгэйдик салайар. Туох эрэ саҥа хүүрээн буолла, хабан ылар. Уонна дьэ бэйэтин оскуолатыгар бу холобура хоҕуруу дойду баҕар инновационнай туоҕа буолуо дии сүүрээнэ. Ону мин оскуолабар хайдах бассыаҕын сөбүй диэн бэйэтин оскуолатыгар үчүгэй байтык көһөрөн кэбиһэр этэ сөп. Уонна онтукатын барытын мунньан, суруйан, кинигэ гынан таһааран иһэр. Онтуката хаамай холобура сыаналаах дьиэбин уонна мин бу үлэлиир бириэмэбэр эмиэ хас даҕаны оскуола эксперименыгар кыттыбытым. Кини опыта миэхэ эмиэ олус туһалаабыта уонна дьэ сүбэлэтэр этим дьэ бу маны хайдах гыныахха сөбүй, бу дьоннор статьяларын хайдах бэчээккэ таһаарыахха сөбүй диэн били кинигэ таһаарыытыгар игин көмөлөһүннэрэр этим. Бу ханан көрдөххө, урукку бириэмэҕэ бу интернет таһуох кэмигэр, улахан суол-иис таһуох кэмигэр бу Проскоколанна курдук билиилээх, киэн ылааһыннаах, үлэлэригэр бэриниилээх дьоннор үлэлээн ааспыт буоланнар, биһи оскуолабыт Кэптин орто оскуолата улууска сүрдээх уникальнай. То этэххинэ, биһи улуус оскуолабытыттан тоҕус учуонай үүнэн таххабыта, правительство уровенигар таххан правительство уровенигар кытта үлэлиир улахан үлэһиттэр үүнэн таххабыттар биһи сүрдээҕин инанан киэн туттабыт. Бу курдук удьуор утума салҕанар. Прасковья Кононовна саҕалаабыт үгүс үтүө үлэтин күн бүгүн оҕолоро салгыыллар. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Адлена Тастырова, Михаил Мордовской, Михута. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биһиэхэ бүгүн устуудьабытыгар ыалдьытыы кэллилэр. Үрдүкү категориялаах фтизиатр быраас Российская Федерация доруобуйа харыстабылын туйгуна Аксинья Алексеева үтүө Оны тэҥөттөн биһиэхэ эмиэ бүгүн устуудьабытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Үрдүкү категориялаах фтизиатр быраас Саха Республика доруобуйа харыстабылын туйгуна медицина наукатын кандидата Ольга Гурьева үтүө Дьэ бүгүн бары билэрбит курдук, кулун тутар сүрбэ төрдүс күнүгэр уопсайынан аан дойдуга сэллик ыарыыны кытта утары охсуһар күн. Ананна хэп, оннотон биһиги дьэ бу көрөөччүлэбитигэр үчүгдүк сырдатыахха. Усан сэллик диэн тугуй? Үтө сырдынан күөх экраны көрөөччүлэр, Сахабыт сирин олохтоохторо Биһиги бүгүн кулун тутар хүрбэ түөт күнэ аан дойду аан дойдуга сэллиги утары охсуһуу күнүнэн биллэриллэн турар. Бу аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын тэрилтэтинэн бу күн 1992 сылтан бэлиэтэнэр. Бу күн тоҕо диэтэхэ бу күҥҥэ 1882 сыллаахха Роберт Кох немец учуонайа бу ыарыыны тархатар, көбүтэр микобактериялары булбута. Онтон ыла бу күн бэлиэ күнүнэн биллэр. Бу күнтэн ыла биһи куорат бары эмтиир поликлиникаларыгар, тэрилтэлэригэр месячник биллэриллэр бу күнтэн ыла уонна үлэ көдьүүстээхтик бу сэллиги сэрэтэр үлэ сэллиги сэрэтэр үлэ барар бары бары тэрилтэлэринэн көдьүүстээхтик барар былааннаммытынан уонна сэллик диэн бары биһи билэрбитинэн сыстыганнаах сөтөл ыарыыта. Бу ыарыыны сэллик микобактериялара тарҕаталлар. Бу салгынынан бэриллэр ыарыы үксүн маны тарҕатааччынан сэллик аһаҕас сыстыганнаах аһаҕас тархаммыт ыарыылаах ыарыһах буолар. Онтон дьэ бу оҕо сэлликкэ уопсанан хайдах кини хаптарары бу туһунан баһылса. Оҕо үксүн сэллигинэн ыалдьыбыт улахан дьонтон сыстан сутуллар. Сэллик киһиттэн киһиэхэ бэриллэр ыарыыга киирсэр. Ол иһин улахан дьон сылга биирдэ хайаан даҕаны флюорографияны барыан наада. Сэллик үксүн киһи тыҥатын сутуйар. Онон оҕо улахан киһиттэн сыстан ыалдьар. Ити аһаҕас онно били туох диэн арахсар буллаҕа дии. Аһаҕас буллаҕына хайдах баҕара хайыан сөп да. Аһаҕас диэн ол аата элбэх киһини сутуйуон сөп диэн ыарах. Онтон дьэ бу хайдах тарханарый? Оттон эпиппит курдук салгынынан тарханар. Ыарыһах киһи сөтөллөрүгэр, саҥарарыгар, ытырдарыгар сэллик микобактериялара тахсаллар кини тыынарыгар. Ол оннук салгынынан тыыммыт чугас баар дьоннор бу ыарыынан ыалдьахтарын сөп. Ол гынан баран бу сэллик, сэллик палочката аҕыйах ахсааннаах киһиэхэ киирдэҕинэ, иммунитета үчүгэй буоллаҕына, бу киһи организма бэйэтэ бу палочкалары тору охсуһан, кини бу ыарыыга хаптарбат. Онтон иммунитета мөлтөөн сылдьар киһи түргэнник кэбэҕэс ыалдьар. Онтон дьэ бу ыарыынан ордук ким ыалдьарый маннык ыарыынан? Оттон биллэн турар иммунитеттара мөлтөөбүт дьоннор диэн, ол аата хроническай ыарыһахтар, сахарный диабеттаахтар, гормональнай эми иһээччилэр, оттон араас хроническай ыарыылаахтар, бронхиттаах, язвенная болезнь желудка, уонна да атын хроническай ыарыылаахтар, ВИЧ-инфицированныйдар, ону таһынан олохторо айгыраабыт дьоннор, ол аата арыгыһыттар, табахсыттар, стрессовай ситуация сылдьар дьоннор бу бары кэбэҕэс ыалдьахтарын сөп. Ону таһынан оттон саамай чаастатык эмиэ контактаах дьоннор ыалдьахтарын сөп. Ити эттигит ти стресстэн хылтаан эмиэ буолуон сөбүт диэн китти. Стресс диэн биһиги иммунитеппытын мөлтөтөр, ол иһин Ону кытта ыкса ситимнээх буолан хаалар эбит дии. Оттон дьэ бу сэлликтэн биһиги хайдах харыстанабытый? Сэлликтэн харыстанарга холобур оҕолору тэбинде. Оҕолорго буоллаҕына сылын аайы манту пробата, биир саастарыттан аҕыс саастарыгар дылы манту пробата, онтон аҕыс саастарыттан уон аҕыстарыгар дылы диаскин тест диэн проба туруоруллар. Ол түмүгүнэн быһыыта ылбыт оҕону фтизиатр бырааска ыытаннар дириҥник чинчийэн тургутан сэлликкэ сутуллубутун быһаараллар. Онтон улаатан эрэр оҕолорго улаата 15 саастарыттан 18 саастарыгар дылы флюорография методынан. Бу буоллаана эрдэтинэ сэллиги булан ылар ньымаларга киирсэр. Ол иһин эрдэтинэ булуллубут сэллик түргэнник эмтэниллэр уонна ыалдьыбыт киһи элбэх киһини сутуйбат. Онтон дьэ бу улахан дьоммут? Улахан дьоннор ата биһи билэр бары чөл олохпут быраабылаларын тутуһуу бу биһи иммунитеппытын күүһүрдэр. Иммунитета күүстээх киһи бу сэллик ыарыыга бэриммэт. Ол курдук сөптөөх аһылык, иҥэмтэлээх, сөптөөх режим, эти-хааны сайыннарыы, гигиенаны тутуһуу, дьиэбитин уоппутун ыраастык туттуу, бу барыта сэлликтэн харыстаныы ньымаларыгар киирэллэр. Ону таһынан оттон биһи саамай тугунан биһиги биһиги туохпут флюорографияны барыахпытын наада сыл аайы төһөннөн эрдэ ыарыы булуллар да оччоннон түргэнник эмтэниллэр уонна бу киһи ыарыыны тархатааччы буолбат. Онтон ыарыыта тархаммыт киһи ыарыыны тархатааччы буолар. Олус үчүгэй чаттон ити курдук күндү көрөөччүлэрбит доруобуйаҕытын харыстанан дьэ чахчыттан Доруобуйа таһаамы киһиэхэ күндүтэ буолла. То бүгүн студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыттар барҕа махталбын тиэрдэбин оннуттан күндү көрөөччүлэрбит биһиги салҕыы барабыт саас кэлэн иһэр буолан дьон аймах үөрэр-көтөр, сааһа кытта тэҥҥэ уһуктар. Оттон сотору бэргэһэ тэһ сылдьарбыт дьэмиэттэн элбиирэ буолуо, оттон сылыйдаҕына эрэ билигин ылыйда диэн баран бэргэһэтэ оһохтаххан сылдьаайаҕыт диэххэ да. Бу күннэргэ Дьокуускайга Саха сирин колорист маастардарыгар 15 улуус кыттыылаах маастар-класстар буолан семинар эмиэ буолан ааста. Бу туһунан салгыы сюжекка көрөххө. Баттах өҥө киһи тас көстүүтүн, сэбэрэтин тупсарар кыахтаах. Маныаха хара баттаҕы сырдатарга, баҕарар өҥҥүн ыларга биллэн турар маастар хайдах таһымнааҕыттан, кини билиититтэн элбэх тутулуктаах. Бу эйгэҕэ киэҥ билиилээх, аан дойду таһымнаах колорист-технолог Татьяна Белая Москуба куораттан кэлэн, Саха сирин колорист-парикмахердарыгар икки күннээх семинар ыытта. Маастар-кылааска быйылгы тренд дьүһүннэри, саҥа баттаҕы кырааскалыыр ньымалары, итиэннэ үрдүк хаачыстыбалаах бородууксуйалары кытары билиһиннэрдэ. На этом семинаре мы будем тестить новые топовые красители, люксовые красители с большим количеством уходом, уходов, опять же, для того, чтобы волосы были прекрасными. Я уверена, что после семинаров, которые дает Формавита, наш бренд, качество мастеров повысилось больше, то есть в Якутске стало больше красивых блондинок, красиво окрашенных волос. Мастера стали более грамотные, более уверенные и будут радовать жительниц Якутска, прекрасную половину Якутска. И не только Якутска, но и Якутии, потому что у нас мастера и не только с города Якутска, но еще и с разных улусов. Уопсайа 15 Саха сирин араас муннугуттан бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар маастардар билиилэрин хаҥатар, таһымнарын үрдэтэр үөрэҕи аастылар. Люксовай краска техникатынан хайдах сырдатыныллыбыт баттахтары, хайдах маҕан баттахтаах баттахтары хөпкө табан краскалыырга формулаларын көрдүбүт. Олуһун үөрэбин маннык семинарга кэлбиппиттэн. Оннуттан сайдыахха наада, киһи бииргэ турумуон наада, элбэҕи билиэн, көрөн, үөрэтэн иһиэн наада. Билигин технология сайда турар кэмигэр тэҥҥэ сайдан үөрэнэн иһэр олох ирдэбилэ буолла. Баттаҕы көрүү-истии, кырааскалааһын эйгэтигэр үлэлиир маассадарга бу курдук киэҥ хабааннаах семинар ыытыллыбыта кэрэхсэбиллээх. Үрдүк категориялаах технолог Татьяна Белая диэн кэлэн бу ынырык күүстээхтик, информативнайдык үөрэтэ сылдьар. Маннык семинардар мин санаабар как организатор да киһи буоларым быһыытынан, халайааччы да буоларым киһи быһыытынан наадалаах дии потому что билиҥҥи үйэҕэ клиент ирдэбилэ ынырык үрдээтэ. Күнтэн күн хайдыы баран иһэр, конкуренция элбээн иһэр. Онно именно инник үөрэммит парикмахердар хайдаллар үчүгэй качественнай услуганы биэрэллэр. Саха сирин олохтоохторо хойуу хара баттахтарынан олус кэрэлэр. Ол эрээри сырдык дьүһүҥҥэ талаһар киһиэхэҕэ сөптөөх үөрэҕи ааспыт маастардар үрдүк хаачыстыбалаах өҥөнү оҥорор кыахтаахтар диэн технолог Татьяна Белая бэлиэтээтэ. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон Савинов аатынан Хотугу сир прикладной экологиятын научнай чинчийэр институтун директора, биологическай наука доктора бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Григорий Николаевич Савинов үтүө сарда. Үтүө сарда. Дьэ, бүгүҥҥү кэпсэтэр тиэмэбит климат уларыйыыта уонна ирбэт тоҥ. Бу туһунан. Билэргэ курдук күндү республика олохтоохторо бу күннэргэ Бүгүн үһүс күнүм бу климат уларыйыыта уонна ирбэт тоҥ алдьанытын боппуруостарын тула үс күннээх научнай-практическай конференция үһүс күнэ буола турар бүгүн. Бу конференция бу биһиэхэ Дьокуускайга Саха сиригэр тэриллибитэ мээнэ буолбатах. Тоҕо диэтэххэ бары билэрбит курдук биһи сахабыт сирбитэ сирэ уота ирбэт тоҥ үрдүгэр турар. Вообще сир үрдүгэр ирбэт тоҥ туга тайаан сытар сирэ холобур отуттан тахха 35 миллион квадратный километр буоллаҕына 11 миллион квадратный километр ити Россия сиригэр уотугар занимайды. Ол иһин буолаана, конечно, Российская Федерация итиннэ сүрдээх улахан интэриэстээх. Билигин биллэрин курдук климат сир үрдүгэр улаханнык хамныы уларыйа турар, сылыйыы бара турар. Так, онтон биһиги особенно бу хоту олохтоох дьоннор Арктика, Субарктика зонатыгар ити сылыйыы өссө күүскэ барар. Ол иһин оттон биһиги даже бу киин Саха сирин улуустарыгар холобур ити илиҥ улуустарыгар билигин ити Чурапчыга, атын даҕаны улуустарга халыҥ муустаах, килэҥ килигэ муустаах, ирбэт тоҥноох сиргэ турар нэһилиэннээх пууннарга итэ дьайыыта улаханнык билигин көстөн эрэр диэн этиэх наада. Онтон хоту баран истэхэ, хоту өссө улаханнык ити дьайыы климат уларыйыыта уонна ону кытта сибээстээн ирбэт тоҥ алдьаныыта күүскэ баратар диэн. Россия үрдүнэн маннык этэр буоллахха, биһиги республикабытыгар бастакыннан субъектар аттыларыгар ирбэт тоҥу харыстааһын туһунан сокуон тыынча уон сыллаах ылыллан турар бастакыннан. Ол иһин билигин буоллаҕына биһиэхэ бу маннык мунньах тэриллибитэ итинник тэбээстээх, потому что биһиги республикабыт ити өттүгэр сөптөөх дьаһаллары бэйэтигэр ылан иһэр республика алтата республика бар научнай тэрилтэлэр Минников атынан ирбэт тоҥу үөрэтэр научнай институт үлэһиттэрэ итинэн специально дьарыктаммыттара быданнаата. Уонна билигин буоллаҕына бу промышленность күүскэ хайдыбытын эбэстээн биһиги хотугу эргимтэбитигэр тундра диэки өттүгэр Арктика билигин хайана байытар промышленность салаалара күүскэ хайдаллар уонна өссө былырыын былааҥҥа улахан промышленнай кластердар туттулланнар итиннэ бар сүрдээх элбэх сыраннааҕы хостонор баайы хостонуохтаахтар. Ол иһин буоллаҕына онон туһуланан холобур итиннэ биһиги бэйэбит секциябыт, бэйэбит конференциябыт биһиэнэ экология боппуруоһун тула барда. Уларыы эйгэҕэ именно бу уларыылар диэн. Климат уларыйыыта уонна ирбэт тоҥ уларыйыытын алдьанытын түмүгэр тулалыыр эйгэҕэ айылҕабытыгар туох охсуу кэлиэн сөбүй диэн бу промышленность сайдан бардаҕына диэн ити вопрос тула биһиги бэҕэһээ сарсыардан киэһэҥҥэ дылы итиннэ улахан мунньах буолла. Хүбэтатахха доклады иһиттибит. Россия үрдүнэн бар улахан научнай центрдар, кииннэр, научнай институттар халаяччылара, биллилэр специалистар, уонна бу биһиги бэйэбит научнай тэрилтэлэрбититтэн учуонайдар улахан сүрдээх үчүгэй ис хоһоонноох докладтар оҥордулар, ону иһиттибит. Так, уоннаттан бу маны хайдах гынан киһи кыччатан сөбүй, киһи биһиэ учуонайдар түлэттэн туох көмө оҥоһуллуон сөбүй диэн туох ханнык рекомендациялар бу промышленность күүскэ хайдан баран баран иннигэр бу киниэхэ экологическое сопровождение диэн оннук үлэни хамнаһы хайда ыытыахха сөбүй диэн ол тула кэпсэтии үрдээн интэриэһинтик барда диэн этиэххэ наада. Онон тон ол онно холобур ити Архангельскайга эмиэ Арктиканы үөрэтэр ити Российская Федерация Европейскай өттүгэр баар хоту сиргэ эмиэ Арктиканан дьарыктаналлар. Онтон ити улахан институт федеральный центр председателя вот Иван Николаевич Болотов сен корреспондент сүрдээх үчүгэй доклад оҥордо ол хайда үлэ баратарын туһунан. Так, биһи коллегаларбыт Бурятияттан Бурятия эмиэ ирбэт тоҥҥо хоту өттө киирэр. Кини ол иһин эмиэ дьарыктанар ровно граница кулар ити ирбэт тоҥ границатыгар кинилэр үлэлиин тахадьаллар. Онно эмиэ айылҕаны харыстыыр институт директор Гармаев член корреспондент эмиэ эмиэ сүрдээх ис хоһоонноох үчүгэй доклад оҥордо. Биһиги институттарбыт эмиэ итиннэ институт биология института, бу биһиги прикладной экология института итиннэ үрдэ элбэх докладтар оҥордулар. Туох бар айылҕа компоненнарын хайдах туруктаах билэн туралларын уонна хайда буолуохтарын сөбүт диэн бэйэбит элбэх ыллаат чинчийбит түмүктэрин итинэн оҥордубут. Бу конференция усенан ананна туох диэн биһиги конференциябыт экологическая конференция ананна биһиги институту төрүттээбит биологический доктора, профессор, Саха Республикатын Академиятын академига Дмитрий Дмитриевич Савинов сырдык ананар уонна бу конференция мантан инньэ Савиновскай ааҕылар диэн ааттанан билигин холобур иккилии сылга биирдэ оннук барыга. Ол Дмитрий Дмитриевич бэйэтэ сүрдээх улахан биллиилээх учуонай этэ. Республика олохтоохторо бэккэ билэллэр. Аҕыйах сыллааҕыта биһиги кэбиттэн тураабыта. Биллиилээх эколог эрэ буолбакка кини почва климатын үөрэтээччи улахан сибилгэ бөдөҥ учуонай этэ. Ол иһин как раз кини ааты кытта ыкса сибээстээх билиҥҥи проблема диэн. Онон билигин ити бэҕэһээ холобур пленарный мунньах буолбутугар республика салалтата, республика баһылыга Айсен Сергеевич Николаев уонна улахан биллэр учуонайдар кыттыылаах туох Арктика, Дальний Восток министерствота, федеральный министерствобыт кинилэр өйөһүнэн бу мунньахтар буоллулар. Онон бэҕэһээ ол итиннэ аналлаах кэпсэтилэр буоллулар. Итиннэ аналлаах документга или баттанылар. Онон мен ханаабатта билигин мантан өссө күүскэ итет түгэр. Бу биһи тулары игептен карыстааһынга онна самое главное бу ирбэт тоҥмутун хайдах гынан баар дьанытын кыччатарга тула элбэх наадалаах быһаарылар ылыннылар. Чахчы дьэ ити конференцияҕа ити кылгастык эттэххэ туохтар учуонайдар эрэ кытталлар да эбэтэр итиннэ кытыннылар да эбэтэр эмиэ устудьуоннар эмиэ киирэллэр дуо? Тон обязательно ити конференция элбэх халааннаммат элбэх площадка буолла. Ол иһэр эдэр ыччат студенттар кыттыннылар да молодежный клубтар үлэлэтилэр, открытый туохтар круглый стол үлэлэтилэр. Онон үрдээх үрдээх киэҥ далаһыннахтыытылар. Биһи университет итиннэ Хотулуу Илиҥҥи федеральный университет самый үрдээх улахан активно кыттыынылар кини Алыс үчүгэй Григорий Николаевич эйиэхэ бу устуудьуйабытыгар кэлэн кэлэҥҥит бу климат уларыйыытын ирбэт тоҥ туһунан кэпсээпкилэр барҕа махтал. Махтал. Сааскы сылаас сарсырдынан күндү көрөөччүлэрбит бүгүн дьэ онтон өссө биирдэ хантан этэрэй плохо кулунтар хүрбэт күнэ нэдиэлэ күнэ бээтинсэ үлэ нэдиэлэтэ номнуо бүтэн дьэтон бу күүтүүлээх өрөбүллэрбит дьэ тиигинэн кэлэн эрэллэр. Онтон дьэ бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕын салгыы истиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн харсыарда сүрбэ 6, күнүһүн 16 градус тымныы. Илин эҥэргэ сүрбэ 7, күнүһүн 15 градус, соҕуруу улуустарга 19, күнүһүн 7 градус тымныы буолуо. Бүлүү улуустарга 13, күнүһүн 3 градус тымныы буолара күүтүллэр. Өлүөнэ ардын алын тардыытыгар сүрбэ 3 градус тымныы, күнүһүн 15. Арҕаа улуустарга харсыарда 15 градус тымныы, күнүһүн 1 градус. Халыма Индигир улуустарга 38, сүрбэ 5, Дьааҥыга 37, күнүһүн 18. Хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ 5, күнүһүн 14 градус буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар харсыарда 6 чааска сүрбэ 4 градус, эбит буолаҕына салгын баттааһына 754 миллиметрга тэннэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секүндэҕэ 3-8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуон күнүһүн 11-13 градус буолара күүтүллэр. Дьэ ити курдук оттон халлааммыт туруга номнуо сылыйан эрэрэ киһини, дьон-сэргэни үөрдэр. Оттон буоларын курдук биһиги быһа эфирга үлэлиибит, онон WhatsApp-ка биһиэхэ эмиэ суруйуоххутун сөп. Илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин оннуттан интэриэһинэй солунаргытын биһиги тутатына ааҕан иһитиннэриэхпит салҕыы республикабит сүрүн солуннарын истиэххэ. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационный биэрии. Хоту таһаҕаһы тиэйии сокуон барыйыгын Госдума бастакы ааҕыыга көрүөҕэ. Ылыннахтарына сокуон күүһүгэр бу сыл балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн киириэҕэ. Ол туһунан депутат Галина Данчикова иһитиннэрдэ. Сокуон хотугу тиэйии-таһыы кыттыылаахтарын өйүүр миэрэлэри көрөр, тэрийэр, транспорт, логистика тэрээһиннэр уонна территориялары тохтоло суох хааччыйыыга үп механизмын нуормаларын быһаарар. Сокуон барыйыга ким туохха эппиэттиирин федеральнайдааҕы уонна регионнааҕы боломуочуйалары суруйар. Республикаҕа урбаанньыт элбиэҕэ, ахсааннара 101 тыһыынчаттан тахсыаҕа. Үлэ дьоҕус уонна орто урбааны сайыннарыы национальнай бырайыакка олоҕуран барыаҕа. Быйыл үһүс кварталга социальнай урбааны уонна ыччаты өйүүр граҥҥа куонкурус буолуоҕа. Бу сыалга 30 мөлүйүөн солкуобай үбү көрүөхтэрэ. Маны сэргэ миллиардтан тахса үбү урбаанньыттары өйүүр сыалга ыытыахтара. Итиэннэ таска таһаарыыны өйүүр киин 200 субъект дьоҕус уонна орто урбааныгар көмөнү туһаайыаҕа. Алтуонтан тахса анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа итиэннэ отуттан тахса байыас төрөппүтэ реабилитациялыыр кииҥҥэ доруобуйаларын бөҕөргөттүлэр. Дьокуускайга Рехардезорге уулуссаҕа баар кииҥҥэ 18 күн сыталлар. Манна эмтиир, эти-хааны чэбдигирдэр услуобуйа барыта оҥоһулунна. Ону бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Георгий Степанов билистэ. Доруобуйаны чөлүгэр түһэрэр кииҥҥэ анал кабинеттардаах, спортивнай тренажердардаах, үс хоско массажтыыллар, магнитнай терапия, онтон да атын ньыманы эмтииллэр. Маны таһынан доруобуйаны бөҕөргөтөр саҥа көрүҥнэри киллэрбиттэр. Саҥа көрүҥмүтүттэн диэн биһиэхэ билигин гидрокинезотерапия диэн киирдэ уонна иппотерапия. Гидрокинезотерапиябытыгар самородок бассейҥҥа бараннар күҥҥэ нэдиэлэҕэ иккитэ занятие ылаллар. Иппотерапия көрүҥүн олус диэн Биһирээтилэр, потому что кинилэргэ били эмоциональнай состояниелара, настроениелара эҥин көтөҕүллэн наһаа үчүгэйдик бэйэлэрин сананаллар. Бүлүү куоратыгар аан дойдутааҕы Саха Азия оҕолоро фонда дириэктэрэ Ольга Андросова кыттыылаах оҕо иитэ ылбыт ыаллары кытта бэлиэ тэрээһин буолла. Төгүрүк остуол тула мустан ыччаты уонна кинилэр төрөппүттэрин кытта аһаҕас кэпсэтиини тэрийдилэр. Маны тэҥэ бу фонда телевизионнай бырайыактарын сүрүннээччи Ольга Черненко оҕолору иитэ ылбыт ыаллар олохторун-дьаһахтарын анаан-минээн устуоҕа. Биһиги 15 сыл приемный семьяланан приемный семьяҕа сырыттыбыт. 2007 сыллаахха бастакы кыыспытын Оляны биир сааһын туорина ылбыппыт. Билигин 16-та, 15 сыл ылбыт ииттибит. Уонна билигин уже икки сылынан приемный семьяттан кинилэр тахсыахтара. Ол гынан баран биһиги кинилэри иһин биир бэйэбит оҕолор курдук иитэммит Куруук биһиги семьябытын өрө тутан, холобур семьябыт диэн туохтааннар биһиэхэ кэлэ бара туруохтара. Майа сэлиэнньэтигэр 2013 сыллаахха үһүс көлүөнэ оскуолата тэриллэн, аҕам саастаах дьон иллэн кэмнэрин туһалаахтык атааралларыгар, талааны, дьоҕуру арыйалларыгар тирэх буолар. Улууска уопсайа 36 волонтер учуутал баҕа өттүнэн үлэлээн, үгүс киһини сатабылга, быраап боппуруостарыгар, информационнай технологияҕа уһуйаллар, ону таһынан спорт араас көрүҥэр дьарыктыыллар. Уон сыл устатыгар бу оскуолаттан иискэ хэттэ норуот маастара үүнэн-сайдан таҕыста. Ону сэргэ араас куонкуруска кыттан дойду киин куораттарыгар тиийэ күрэхтэһэллэр. Сылга тоҕус ый устата биир да күн өрөөбөккө үлэлиир оскуола буолабыт. Онон нэһилиэнньэ нэһилиэнньэҕэ итирдик условия тэрийэммит сүрдээх элбэх сүүһүнэн киһи сылдьар. Биһиги учуталларбыт расписание быһыытынан күн аайы бэйэлэрин дьарыктарын ыыталларын таһынан нэһилиэктэринэн эҥин сылдьаммыт маастар-класстары ыытарбыт. Бу чааска сонуммут итинник күҥҥүт ситиһилээх буоллун. Биир идэлээхтэрбэр махталбын тиэрдэбин, онтон күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ санатабыт нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор собуот, Дельта медицина клиникатын кытта бииргэ бу курдук халлаан көҕөҥнөөх хахтаах таһыгар састаабын уонна бэрэбиэркэни ааспытын уонна саамай тутааҕа Д битэмиинин суолтатын туһунан билиһиннэрэр суруктаах-бичиктээх дьоҥҥо-сэргэҕэ эдэриттэн эмэнигэр тиийэ олус туһалаах уонна наадалаах саҥа килиэби таһаарда. Билигин киин куорат бара маҕаһыннарыгар атыылана турар дьон хайысах билэн-көрдөөн хамаҕатык ылан эрэллэр. Ким наадыйар бу килиэби туппутунан дельтаҕа тиийэҥҥит өссө эбии толору сүбэни ылыаххытын сөп. Наадыйар буоллахха Д битэмиин төһө кээмэйдээҕин эмиэ билиэххитин сөп кыахтанныгыт. Чэгиэн чэбдик туһугар оттон бу нөмүгдээҕи килиэп оҥорор собуот эһиги тускутугар кыһаллар. Онтон салҕыы дьэ бу кэлэр нэдиэлэҕэ бу бу үүнээри турар өрөбүллэргэ халлааммыт туруга дьэ хайдах буолар эбитин тускулбут билгэтиттэн истэргэ тиэтэйэххэ. Үтүө сарданан телевизоры көрөөчүлэр. Бастаан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна Дьөһөгөй Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Кулун тутар ый сүүрбэ күнүттэн саас саҕаланан барар. Бу кэмҥэ киһи харыстаныахтаах, эргэ дьыл бүтэр, саҥа дьыл саҕаланар, тот салгын кэлэр. Кулун тутартан тоҕус тиибит түстэҕинэ угут бэлиэтэ. Ый икки тыаллаах. Хаардаах хомноҕу түһэрэр тыал уонна сыыр хастыыр тыал диэн. Ый хаара туллук кэлэр хаара. Кулун тутары ыйы балаҕан ыйа батыһар. Араҥас сулус халлаан оройугар турдаҕына саас эрдэлиир, ынах сүөһүгэ үчүгэй сайын буолар. Арҕааттан соҕурулуу, арҕааттан олооһун тыал түстэҕинэ хаар кэлэр. Сарсыарда дьэргэлгэн түстэҕинэ былыта суох үчүгэй күн. Сулустар өлбөөдүйэн көстөр буоллахтарына халлаан сылыйар, эрдэ хараардаҕына үүнээйи сааскы хапсыыртан тахсыыта бытаарар. Түүн тымныйдаҕына сир аһа мөлтөхтүк үүнэр. Билигин кулун тута 24 күнүттэн 30 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта туску. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга бу суббота өрөбүлгэ Түүҥҥү өттүгэр 21 18 градус тымныы буолар, күнүһүн 6-4 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 26 25, күнүһүн 8-10 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу субуота күн 25 сыылаҕа уонна 27 бэдиэнньик күн манна үрдээх улахан тыаллар түһэллэр. Сөкүүндэҕэ 10-11 миэтэрэлээх тыал, бэдиэнньиккэ эмиэ сөкүүндэҕэ 11-12 миэтэрэлээх тыал түһэр. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуотаҕа ылга түүҥҥү өттүгэр түөрт үс градус тымныы буолар, күнүһүн үс икки градус тымныы буолар, улахан сылыйыы буолан эрэр. Онтон ол гынан баран сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 124, күнүһүн 12, 8 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ улахан тыал түһээри турар. Ол курдук субуота күн сөкүүндэҕэ 11 13 миэтэрэлээх, өрөбүл күн сөкүүндэ 11-12 миэтэрэлээх эмиэ улахан тыал түһээри турар. Аны соҕуруулар халуустарга, соҕуруулар халуустарга билигин эмиэ тыманна ылыйан эрэр. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 13-9, күнүһүн 3 уонна 1 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн 13-7 градус тымныы, күнүһүн 3 уонна 8 градус тымныы буолар. Уонна манна эмиэ күүскэ тыалырар. Ол курдук субуота күн сөкүүндэҕэ 12 миэтэрэлээх тыал, өрөбүл күн сөкүүндэҕэ 12-13 миэтэрэлээх эмиэ тыал түһэр. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө тымныыбы симир арахсан биэрбэт. Субуота өрөбүл күн түүнүн 4-30 градус буолар, күнүһүн 21-14 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ эпиир күннэргэ түүнүн 19, күнүһүн 5-6 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга маннаан арыый даҕаны ол курдук түүҥҥү өттүгэр субуотаҕа өрөбүлгэ 29-26 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 12-11 градус тымныы. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 31-30, күнүһүн 14-13 градус тымныы буолар. Манна эмиэ симмир тыалырар. Ол курдук бэйдиэнньик күн сөкүүндэҕэ 11-12 миэтэрэлээх эмиэ тыал түһүөҕэ. Аны Халыман-Дигир улуустарыгар. Халыман-Дигир улуустарыгар манна эмиэ тымныы. Ол курдук субуота бу күн түүнү 37, 33 градус тымныы, күнүһүн 15-14 градус тымныы. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 27 градус тымныы, күнүһүн 9-12 градус тымныы буолар. Манна эмиэ тыал туораабата, ол курдук манна иһин биир бэйдиэни күн күүскэ тыалырар, сөкүүндэҕэ 10-11 миэтэрэ түргэннээх буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин эмиэ бу субуота өрөбүл күн түүнүн 16-21 градус тымныы, күнүһүн 12-15 градус тымныы, онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 23, 24, күнүһүн 20, 22 градус тымныы буолар. Дьэ уонна манна эмиэ Арҕаа Арктика улуустарыгар субуота күн күүстээх тыал, сөкүүндэҕэ 12-14 миэтэрэлээх түргэннээх тыал түһэр. Күммүт эстиилэрэ симии салханан бара тураллар. Бу нэдиэлэҕэ үрдээх барыта куһаҕан күннэр биэстии, түөртүү бааллаах күннэр тураллар. Ол аата улахан эстиилэр тахсаллар. Манна ордук массыыналаах дьоннор массыынанан сэрэнэн айаннаан диэн уонна билигин тибии хаһыы наһаа элбэх. Онон хардах да айаннаатахына барытын эрдэттэн бэлэмнэнэн баран айаннаатахха этэҥҥэ сылдьыаххыт. Сайдам саҥалаах сахам дьоно. Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, алтан сэргэнэн ньааччы, аал уоту уматааччы, күн дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн мичик гын. Туску! Айыһыккыт суола арылыннын, иэйиэхсиккит суола тэлилиннин, аҕас айыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйиэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри тускул! Күндү көрөөччүлэрбит оттон бүгүҥҥү эпиирбит бүтүүтүгэр биһиэхэ студиябытыгар Soul Guard диэн остеопатия киинин төрүттээччи Надежда Сивцева кэлэн дьэ бу остеопатия туһунан кэпсиэҕэ. Онон онтон бу темаҕа вопростардаах, ыйытыктардаах буоллаххытына биһиэхэ манна WhatsApp-ка ыйытыаххытын сөп. Биһиги оттон бу Надеждалыын олорон аата эһиги вопростаргытын мин ыйытыаҕым. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон үгүскүт дьэ хасар да утуйан турда тураат дьэ бу бүгүн сулустарбыт тугу кэпсииллэр эбитий диэн кэтэһэ манаһа олорор буолуохтааххыт. Онон сулустарбыт тугу кэпсииллэрин истиэххэ. Хой, туора дьон сыһыаннаһыыларыгар кыттыһан иирсээҥҥэ киирэн биэриэххин сөп. Оннук буолбатын туһугар соччо билбэт киһигин кытта атын дьону ырытыһыма. Оҕус, хантан эрэ күүскэр күүс эрчимҥэр эрчим киириэҕэ. Бүгүн ордук бэйэҕэр эрэллээх буолуоҕуҥ, сыалгын ситиһэргэр улахан харгыстары көрсүөҥ суоҕа. Игирэлэр, харчыгын солуута суох барааҥҥын кэмсиниэххин сөп. Тугу эрэ атыылаһыах иннинэ үчүгэйдик толкуйдаа, харчыгын наһаа бараабакка харыстыы сатаа. Араак, ханнык да түгэҥҥэ төбөҕүн күүскэ үлэлэт. Атын дьоҥҥо толору эрэнимэ, болҕомтолоох уонна оттомноох буоллаххына, күнүҥ ситиһиитэ үгүс буолуоҕа. Хахай, баҕа санаа баара үчүгэй эрээри хамсаннахха эрэ туолуоҕа. Кэтэһэн баран олоруох оннугар күүскэ үлэлээ уонна төһө кыах баарынан баҕа санааҥ диэки түһүнэ тур. Кыыс, соччото суох күн курдук саныаҕыҥ, эрээри ис-иһиттэн таһаарыылаах буолуоҕа. Бэйэҥ да билбэккинэн үгүс соруктаргын толоруоҕуҥ, мунньуллубут кыһалҕалары быһаарыаҕыҥ. Ыйааһын, ким эрэ алҕас саҥатыттан санааҥ түһүөн сөп. Ол киһи куһаҕаны баҕаран буолбакка тупсарыҥ туһугар бэйэ санаатын этээри сыыһа тылларынан хоһуйан дуу, бэйэҥ арыый атыннык ылынан дуу, өйдөспөт түгэн тахсыан сөп. Саамай сүрүнэ хаҕыс тылы сүрэххэр чугас ылыныма уонна кириитикэни сөпкө истэ үөрэн. Скорпион, үлэҕэр кичэллээх сыһыаныҥ бу кэмҥэ сүрүн соругуҥ. Эн үчүгэй исписэлиис буоларгын аттыгар сылдьар дьон хараҕынан көрүөхтээх. Оннук түгэҥҥэ үгүс ситиһии кэлэрэ күүтүллэр. Охчут, сынньанан сэниэ бөҕө буолбуккун, ол сэниэҕин аҥаардас үлэҕэр эрэ туттубакка, дьиэлээхтэргэр итиэннэ чугас дьоҥҥор көмө-тирэх буолуоххун сөп. Чубуку, киэһэлик доҕотторуҥ көрсүһүүгэ ыҥырыахтарын сөп. Оннук буолар буоллаҕына бэйэҕэр бүгэн сылдьыма, барыларын кытта кэпсэт-ипсэт, үөрүү кыымынан сыдьаай. Күрүлгэн, күнүҥ уу нуурал чуумпутук сыа-сым курдук ааһар чинчилээх. Сынньалаҥҥын култуурунайдык атаардаххына ордук үчүгэй буолуоҕа. Балыктар, ис санааҕын кистэлэҥҥин арыйыаххын баҕараҕын. Наһаа билбэт дьоҥҥор арылларыҥ соччото суох буолуоҕа. Арай өр сыл алтыспыт чугас дьоҥҥун кытта үчүгэй кэпсэтии тахсыан сөп. Салгыы тэттик солунарбытыгар киирэбит. Ньурбаҕа кулун тутар хүрбэ 9 күнүттэн муус устар иккитигэр диэри өрөспүүбүлүкэ оройуонун культурнай олоҕун биир чаҕылхай тэрээһинэ республика театрдарын Сата бэстибээлэ буолаары турар. 30 сылын туолар Сата бэстибээл быйыл 12 төгүлүн ыытыллар ыалдьытымсах Ньурба сирэ ыалдьыттары көрсөөрү бэлэмнэнэр театр искусствотыгар саҥа саҕахтары, саҥа ааттары арыйар Саха театрын искусствотыгар сонун санаалары киллэрэр Сата сатараатын. Онтон биһиги салҕыы барабыт Смарт библиотекаҕа искусство фондата күн бэҕэһээ эрэ арыллынна, ону тэҥэ музыкальнай гостиной арыллынна. Манна искусствоҕа сыһыаннаах тэрээһиннэр буолуохтара. Ону тэҥэ искусство кэрэ эйгэтигэр сэҥээрэр дьон кэлэҥҥит бииртэн биир чаҕылхай кинигэни ааҕар кыахтанныгыт. Онтон салҕыы барар буоллахпытына, норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр кулун тутар сүрбэ иккис күнүгэр Түрк омуктар Навруз диэн ааттаах бырааһынньыктара буолан ааста. Бу тэрээһиҥҥэ түрк омук бэйэтин норуотун төрүт астарын, культуратын, фольклорун сырдаттылар. Өссө да маннык норуоту сомоҕолуур тэрээһин элбии турдун диэн баҕа санаабын этэбин. Онтон күндү көрөөччүлэрбит салҕыы барабыт үөс киһи организмыгар сүрүн оруолу ыларын бары бэккэ диэн билэр буолуохтааххыт. Ыарыылартан, вирустартан, инфекцияттан эмиэ харыстыыр күн дэлэйэ биэриигэ терапевт быраас Екатерина Яковлева үөһү харыстыырга туох ас туһалааҕын медицинскэй бэрэбиэркэлэнии, анаалыстар тустарынан кэпсиэҕэ үөс үлэтин туһунан биэриини бу ый кулун тутар сүрбэ алта күнүгэр күнүс биир чааска көрөөрүн. Үөс киһи организмыгар биир сүрүн үлэлээх орган. Ас буһарыытыгар көмөлөһөр, вирустан, инфекцияттан харыстыыр. Үөс 95 бырыһыан ууттан турар. Хеттон 5 бырыһыан арыыттан турар. Сакаһыттан киһи тупсар, ылдьыбат харыстаныы туһугар биир столовой ложканы иһиэхпин сөп. Ынах арыыта. Астан үтүөрүөхтээхпит. Куһаҕаннык аһаатахпытына астан ыалдьабыт. Биһиги үөс үлэтин туһунан кэстэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит оттон буоларын курдук бээтинсэ ахсын биһиги суруйугар айар кинигэ кыһата кэлэн ыалдьыттыыр. Оннотон бүгүҥҥү кэпсэтиибит тиэмэтэ айар кинигэ кыһатын народнай бырайыактара диэн. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Наталья Данилова үтүө сарда. Үтүө сардана. Кэпсэтиибитигэр киирэбит. Бу саха сиригэр бу кинигэ эйгэтин таһаарыы эйгэтин гэр биир саамай популярнай көрүҥүнэн ахтыы кинигэлэрэ диэн буолар. Бу маннык көстүү саха эрэ сиригэр хамаҕаттык көстөр эбит. Атын дойдуларга ген сэдэх ону олох хуоҕун кэриэтэбит. Бу норуот быһыытынан ураты майгыбытын көрдөрөр. Бу төрүттэрбитигэр, төрөппүттэрбитигэр ытыктабыллаах уонна махталлаах сыһыаннаах омук буолабыт. Оттон киһи барыта, ыал барыта эрэ кинигэ таһаарар кыаҕа суох буолуон сөп. Ол быһыттан 2020 сыллаахха маннык народный бырайыак, саҥа бырайыак олохтоммута. Бу манна бу республикаттан ким баҕалаах дьон ахтыы муһаллар уонна манна биир кинигэ буолан тахсар. Ол курдук 2021 сыллаахха Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах үс кинигэ таххыбыта, үс туомунан. Аны буоллаан бу биир ыал ахтыыта олоҕо буолбакка бүтүн бу дойдубут историята буолар. Ол иһин народная энциклопедия диэн ааттаабыппыт. 2022 сыллаахха бу Саха сиригэр ийэ сыла биллэриллибитэ. Онно бу ийэҕэ махтал, благодарность матери диэн таһаарбыппыт. Онтон хаама чугас киһибит ийэбит буолар буоллаҕа дии киниэхэ бу махталларын биллэрээри бу дьон биһирэбилин наһаа ылбыта. Онтон үгүс дьон билбэххэ хаалбыттар этэ, хойутаан билбиттэр этэ. Ол иһин бу иккис туомун оҥоро сылдьабыт. Ахтыылары хомуйуу ыам ыйын 31 күнүгэр дылы, аны ирдэбиллээх, ону сиһилии айар.ру сайтан киирэн билсиэххитин сөп. Онтон тиэтэйиҥ ийэҕитигэр махталгытын ахтыыгынан кинигэҕэ киллэриҥ диэн ыҥырабыт. Онно быйыл туох Россияҕа учуутал уонна уһуйааччы биллэриллибитэ. Онон учуутал эн үрдүк ааккар диэн эмиэ маннык кинигэни таһаарабыт. Онно эмиэ ахтыы хомуйуута саҕаланна. Отут ыам ыйын 31 күнүгэр дылы эмиэ айар.ру сайтан киирэн билсиэххитин сөп. Онно ол эһиги доктор сайтыгар киирэннэр заявка барааллар да? Ото онно ирдэбил баар. Кимиэхэ тахаллара. Анкета курдук толороннор ыыталлар. Бу ахтыыталлара манна төлөбүрдээх туу эбэтэр хайдах? Аха, бу бол тоҕо народный диэбити били кыттыһан төлүүллэр. Улиһин хыната удамыр буолар маннык биир кинигэни таһаарыахтааҕар, онно то үйэлээх буолар буолла маннык маннык эмиэ халыҥ кинигэ буолан таххар, оннотон манна эһигэр ийэҕэ буолбахха атын эмиэ ийэлэр тустарынан эмиэ ахтыылары ааҕар билсиэххитин сөп. Уонна быйыл Саха сиригэр үлэ сыла биллэрилинэ, онно эмиэ маннык кинигэ былааннанар. Онтон биһиги социальнай ситимнэрбититтэн биллэриилэргэ кэтээн диэн ыҥырабыт. Учуутал тематын салҕаан олоҕун алтыонтан тахса сылын бу ыччаты иитиигэ анаабыт учуутал, педагог, уһуйааччы, общественнай деятель Любовь Семеновна Аргунова ыал үөрэҕиттэн диэн кинигэтэ таҕыста. Бу манна буоллаҕына бу билиҥҥи уустук кэмҥэ оҕону хайдах эрэ иитэри эрэ буолбакка төрөппүт эмиэ хайдах буолуохтааҕый диэҥҥэ олус туһалаах сүбэлэр бааллар. Бу Любовь Семеновна этэринэн оҕо туруга кини инникитэ бу ыалтан олус тутулуктаах. Ыал хайдаҕый оҕо олоҕо суола эмиэ оннук буолар диэн. Онон манна буоллаҕына кини эрэ санаата буолбакка бу билигин ыччаты кытта ыкса үлэлии сылдьар педагогтар, уйулҕа специалистарын тус опыттарыттан сүбэлэр киирдилэр. Онтон төрөппүттэргэ олус туһалаах таһаарыы диэн сыаналыыбыт. Онтон оҕолорго буоллаҕына Биличээн диэн сериянан саха уран дьарыга диэн кинигэ таҕыста. Бу мантан оҕо биһи төрүттэрбит, өбүгэлэрбит мастан туох оҥоһуктаах этилэрий, туостан тугу оҥороллор этэй, бу хайдах музыкальнай инструменнар бааллар этэй диэн билсэн сөп. Тимири уһаарыы бу иис-уус тугуттан аха. Кыдьыктаҕына араас дьэрэкээн уруһуйдаах. Оҕо манна бу төрүт үгэскэ, төрүт култуураҕа сыстыытыгар олус туһалаах кинигэ. Манна дьэрэкээн ойуулардаах, оҕо болҕомтотун тардар. Онно бу кинигэлэрбитин бу айар.ру сайтан эмиэ хакаастыаххытын сөп, маҕаһыынтан эрэ буолбакка, дьиэҕититтэн, үлэҕититтэн ханна да таххабакка уонна бу көстөр да промокод бэлэхтиибит. Бу хаҥа күн көрөөччүлэригэр сайтан хакааска новый день диэн хоруйдаххытына чэпчэтии көрүллэр. Үчүгэй. Тэрээһиннэргэ киирэбит. Ким Александра Чиркова, Константин Чирков «Избранный духом стихии» диэн кинигэтин биһирэмэ, сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Кулун тутар 26 күнүгэр, ол эбэтэр өрөбүлгэ, күнүс 2 чаастан Муус Хайа рестораҥҥа буолар. Александра Чиркова бу эмиэ төрөппүттэргэ киирэр буоллахха, аҕатын бу айылҕаттан бэриллибит сүдү күүһүн күүһүгэр сүгүрүйэн кини аатын үйэтитээри уонна тилиннэрээри диэбит тоҕо диэтэххинэ сүүрбэ Үһүс үйэҕэ отто бары сэбиэскэй былааска билэбит, маннык айдарыылаах дьоҥҥо сыһыан хайдах этэй. Ол да буоллар маннык бу ойууттарбыт, удахаттарбыт норуокка ананан төрөөбүт дьоннор буолаллар буоллаҕа дии. Онтон итэҕэлбит күүһэ эбэт буолан бу үтүө санааны батыһан дьонугар норуотугар көмөлөһө сылдьыбыттар уора көстө буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына ол кэмигэр биллибэххэ хааллар буоллаҕа дии. Ол иһин бу кыыһа Александра Чиркова аҕатын аатын үйэтитиигэ үгүс үлэни ыытар. Бастакы кинигэтэ 2002 сыллаахха таххыбыт. Онтон бу биһиэхэ эмиэ таҕыста маннык кинигэтэ. Бу кинигэ үйэтитиигэ эмиэ хаамай табыгастаах оннуттан туох көрүҥ буолар буоллаҕа дии. Онон бу кинигэ сүрэхтэниитэ эмиэ олус интэриэһинэй буолуоҕа диэн. Кулун тутар Хүрбалта күнүгэр күнүс 2 чаастан Муус Хайа рестораҥҥа барыгытын ыҥырабыт. Онтон билигин опсынан дьон аныгы олоххо билетэргэ ылы хайааннар тугунан электронно ааҕаллар дии. Опсен маннык киниген төһө улассалларый? Ылалларый. Ылалларый. Ылыы бар үксүн маҕаһыынтан ылаллар. Кэлэллэр кинигэни маннык иһин биир кинигэ хаһан баарыбын тутан хабаан маннык үчүгэй буоллаҕа дии уоннаттан туохха долбуургар ууран тураҕын уонна оҕолоргор туоххар хаалар хиэннэргэр хаалар диэбит курдук. Ол эрэн электронно ааҕыы тута ааҕыы эмиэ баар. Олохпут хайдан иһэр ол сиэринэн биһиэхэ айар бууктаахпыт мобильнай сыһыарыы. Бу баар кинигэлэргит бартан да тутатаххан иһэллэр. Атын дьигинэн буоллан таһын бир үлэлиэхтээх буоллахпыт диэн подпискалаах этибит. Үс көрүҥүнэн ол эрэн бу санкция биллэриллэ онтукабыт суох. Ол эрэн буоллаҕына босхо ааҕыыга приложение бэйэтэ босхо, онно босхо ааҕыыга үс чөкө кинигэ баар. Классик айымньылара бааллар, онтон эмиэ туханыаххытын ааҕыаххытын сөп. Олус үчүгэй. Дьоттон бүгүн Наталья биһиэхэ ыалдьыттыы кэлбиккэр барҕа махтал. Онтон күндү көрөөччүлэрбит бу айар кинигэ кыһатыгар тиийэҥҥит кинигэ эмиэ ылсаххытын, ылыаххытын, атылыаххытын сөп. Дьокуускай куоракка ураты көстүү, тыыннаах дорхоон улахан концерыгар кулун тутар сүүрбэт үдүс күнүгэр сэргэлээх уоттара культура киинигэр эһигитини ыҥырабыт! Тыыннаах дорҕоон бырайыак номнуо онус сезонун үлэлиир. Бириэмэ бу биэрии музыканнарына тыыннаах доҕуһуолунан ыллыыр толорооччулары, айар талааннаах ырыаһыттарыттан пропагандалыыр бырайыак буолар. Онно бу уон сыл устата ыытааччылар Иван Тарасов, Марина Пермякова, ону тэҥэ звукорежиссер Михаил Эверстов үс сүүстэн тахса биэриини таһаарбыттар. Оннуттан бу биэрии үс үс сүүстэн тахса биэриигэ төһөлөөх элбэх ырыаһыт, толорооччу, музыкант кэлэн ыалдьыттаабыта эбитэ буоллар, бүгүн дьэ улахан түһүлгэлэрин тэрийээри бэлэмнэнэ сылдьар буолуохтаахтар. Оннуттан бүгүн Сэргэлээх уоттара киинигэр кулун тутар Хүрбэ төрдүс күнүгэр ол эбитэр бүгүн киэһэ биэскэ уонна аҕыс чааска эһиэхэ анаан тыыннаах торҕоон буолуоҕа. Онтон күндү көрөөччүлэрбит салгыы республикабит сүрүн солуннарын истиэххэ. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Хүрбэ 5 тыһыынчаттан тахса республика олохтооҕо 2019 сылтан анал программа көмөтүнэн саҥа дьиэҕэ киирдэ. Күн бүгүн аҕыс Арктика оройуонугар 11 элбэх квартиралаах дьиэни туталлар. Саҥа тутуулар бу сыл түмүктэниэр диэри үлэҕэ киириэхтэрэ. Оччоҕуна 315 киһи саҥа квартираланыаҕа. Ол курдук, саҥа дьиэлэр Абыйга, Анаабырга, Аллайыахаҕа, Эдьигээҥҥэ, Эбээн Бытантайга, Үөһээ Халымаҕа, Муомаҕа уонна Орто Халымаҕа дьэндэйиэхтэрэ. Маны сэргэ эһиил 11 улууска балтараа тыһыынча кэриҥэ киһиэхэ өссө 31 дьиэ тутуллуоҕа. Климат уларыйыытын уонна ирбэт тоҥ ууллуутун тула ырытыһар конференция чэрчитинэн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет кылаабынай корпуһугар Савиновскай ааҕыы буолан ааста. Онно Россия научнай институттарын салайааччылара, үлэһиттэрэ кытыннылар. Биир уратыта диэн ааҕыыны очно уонна онлайн форманан ыыттылар. Ол курдук экспертэр ирбэт тоҥ ириитин тохторго туһуламмыт дакылааттары, этиилэри иһитиннэрдилэр. Тэрээһин сүрүн соруга быһаарыылары олохтоон Арктикаҕа туһанар кыаҕы үөскэтии буолар. Биһиги конференциябыт түмүгүнэн туһалаах, саамай наадалаах уонна кэмигэ ылыллыахтаах маннык этиилэри кэтэһэбит уонна ол этиилэрбитин научнай рекомендация курдук салайар тэрилтэлэргэ правительствоҕа биһигини тиксиэхпит диэн эрэнэбит. Быйыл сайын өрөспүүбүлүкэҕэ былырыыҥҥы курдук 500-тэн тахса лааҕыр үлэлиэҕэ. Олортон 426 күнүскү, 38 куорат таһынааҕы стационарнай, 39 үлэ уонна сынньалаҥ, 18 балааккалаах лааҕыр. Бары санитарнай ирдэбиллэри тутуһан арыллыахтара диэн үөрэх министиэристибэтин пресс-слууспата иһитиннэрдэ. Сайыҥҥы сынньалаҥ кэмигэр ураты болҕомтону байыаннай дьайыыга сылдьар дьон оҕолоругар ууруохтара. Кинилэри босхо путевканан хааччыйыахтара. Оттон өрөспүүбүлүкэ тас өттүгэр Краснодарскай уонна Приморскай крайдарга чэбдигирдэ 849 оҕоҕо путевка сыанатын толору, айан сыанатын аҥарын уйунуохтара. Олортон 283 оҕо Арктика оҕолоро диэн бырайыак иитинэн барыаҕа. Өлүөхүмэ Кыыллаах сэлиэнньэтигэр олохтоох библиотека тэриллибитэ аҕыһуон сыла туолла. Бу күннэргэ билии-көрүү кылаатын арыйар, история кэрдиис түгэннэрин түмэр сиргэ үбүлүөйдээҕи тэрээһини ыыттылар. Библиотека пуондатыгар 7000 кэриҥэ кинигэлээх. Сыллата саҥа таһаарыыларынан байар. Бэлиэ түгэҥҥэ урут үлэлии сылдьыбыт исписэлиистэр, библиотека систиэмэтин үлэһиттэрэ, биир идэлээхтэр, ааҕааччылар көрүстүлэр. Аан маҥнай манна библиотека кыллаахха 1993 сыллаахха тэриллибит эбит. Маҥнайгы бу ол иннигэр изба читальня буолан үлэлиирбит. Библиотекабыт аҕыс сылын билет бырааһынньыктаахпыт уже биир неделя буолла арааһынай бу көрсүһүүлэри ыытаммыт. Онон ото бу библиотека ааҕааччылара билигин даҕаны элбэхтэр. Онон ото бүгүн бу бырааһынньыкпытыгар үөрэн-көтөн бырааһынньыктыы кэлэн турабыт. Нам улууһугар бары уруһуйдуубут бырайыагы көҕүлүүр эстафета саҕаланна. Тэрээһин быйылгыттан сүрбэ биэс сылга диэри барыаҕа. Эстафетаны үөрэх уонна наука министиэристибэтэ итиэннэ культура министиэристибэтэ иилиир-саҕалыыр. Үтүө хамсааһын уус-уран сатабыл сайдыытыгар төһүү буолар. Санатахха тэрээһин өрөспүүбүлүкэ кэккэ улууһугар ыытыллыаҕа. Көһө сылдьар кубогы Хаҥалас улууһугар туттардылар. Бу проегынан биһиэхэ саамай улахан тэрээһинбитинэн буолар. Бастакы картиннай галерея арыллыбыта биһиги школабыт иһигэр имени Галины Александровны Шелковниковой. Картиннай галереябытыгар биһиэхэ элбэх выставкалар бараллар, элбэх улуустар кэлэннэр выставкалаатылар. Ону таһынан республика иһигэр үлэлиирбитигэр международный масштабка тахсыбыт, саха-корейскай школалары кытта үлэлээбиппит. Үлэлии турарбыт элбэх метод пособия суруйа сылдьабыт. хаҕалаан детскай детсадтартан уонна оскуолаларынан бүтэриэхтээхпит. Единый хаха иһигэр үлэлиир гына биир методическай пособиенын уруһуй гиэнигэр. Хаамай сүрүн үлэбит ол буола турар билигин. Манан сонуну түмүктүүбүт, күҥҥүт ситиһилээх буолун. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ анаан Нөмүгүтээҕи килиэби оҥорор собуот Дельта медицина клиникатын кытта бииргэ бу курдук халлаан күөҕэ өҥнөөх хаалаах таһыгар састаабын, ханна бэрэбиэркэни ааспытын уонна саамай тутааҕа диэн Д витамин суолтатын туһунан билиһиннэрэр суруктаах-бичиктээх дьоҥҥо-сэргэҕэ эрдэриттэн эмэнигэр диэри олус туһалаах, наадалаах саҥа килиэби Таһарда билигин киин куорат маҕаһыыннарыгар атыылана турар дьон хайсах билэн-көрөн хамаҕатык ылан эрэр. Ким наадыйар бу килиэби туппутунан дельтаҕа тиийэн өссө эбии толору сүбэни ылан наадыйар буоллаҕын бу битэмиини төһө кээмэйдээҕин билиэххитин сөп. Чэгиэн чэбдик туһугар оттон эһиэхэ анаан нөҥүтээҕи килиэби оҥорор собуот үлэлии-хамныы сылдьар. Оттон биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр муус устар ыччат бэстибээл кыттыылаахтара Валерия Владимирова, Ньурба улууһун ыччат бэлиитикэтин управлениетын салайааччыта Үтүө сарсыарда, ону тэҥэ Лена Петрова, Ньурба хаһыатын сүрүн эрэдээктэрэ. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, кыргыттар бу бэстибээлбит дьэ хайдах бара турарый? Үтүө сарсыарданан. Аты бу республикатааҕы ыччат фестивалыгар Ньурба улууһуттан 40 киһилээх делегация буолан кэллибит. Отон бар площадкаларынан бартынан кыттыыны лаһадьабыт. Отон уже диэххэ номно биир ситиһиилээхпит. Бу бастакы ыытыллыбыт күрэхпит буолла дибит да сулустар биир конкурска бу ырыаһыттар конкурстарыгар кыайыылаах буолан биһиги уолбут бу Павел Николаев кыайыылааҕынан буолла. Онтон үөрэн-көтөн долгуйан олоробут диэххэ. Онно бэйэбитигэр бу биһиги Ньурба улууһугар бу муус устар фестиваль чэрчитинэн отборочнай этаптары ыыппыппыт. Уон площадканан барытынан кулун тутар төрдүс чыһылтыттан хаҕалаан Ньурба ыччата барыта сүрдээҕин көхтөөхтүк кытынна. 18 нэһилиэктээхпит Ньурбаҕа. 18 нэһилиэк ыччаттара барыта кыттыыны ыланнар тыһынчаттан тахха ыччаты охваттаатыбыт. Бу отборочнай бытыгар. Ону төрдуна киирдэ. Аха, оннуттан кыайыылаахтар талылланнар делегацияҕа киирэннэр төрдөн буолан кэллибит. Ханнык-ханнык хайысхаҕа дьэ кыттыыны ылаһадьалларый? Хайысхаҕа бардыгар. Уон площадка бардыгар барбыт. Аха, онтон сиһилии бу эдэр блокка уонна топ топ ведущий туһунан Лена Ивановна картык билиһиннэриэҕэ. Мин буоллаҕына туохха кыттыбытым. Топ ведущий диэн холобура уон түһүмэх бар дии основной. Манан буоллаҕына түмүгү таһаарар буоллахтарына маны таһынан өссө бастыҥ хомусчуттарга топ ведущий диэҥҥэ холобура туспа площадкалар үлэлииллэр үҥкүүһүттэргэ үҥкүүһүттэр бааллар уонна мин буллаҕына топ ведущий диэҥҥэ кыттыбытым манна була финалга киирбитим гынан баран ааспатаҕым Евгений Байдин диэн Дьокуускай олохоппута онно холобура кыайыылаах баһаамай түмүктүүр улахан тэрээһиҥҥэ Надежда Ангарскайның ырылаах ыалдьыты кытары тэҥҥэ бу иилээн саҕалаан ыытыахтаах диэн ол иһин буоллаҕына отто холобура бу уон эрэ түһүмэххэ буолбакка атын туохтары бартын бу хабахатаабыттар эмиэ олус үчүгэй дии саныыбын. Ити эттигит отборочный тур буолла диэн топ ведущих диэтигит не дьэ отборочныйга тугун аттараллар эбитий туох задание дуу туох ту Отон тугунан болбута барта онлайн диэххэ олох ирдэбилинэн бастаан буллаҕына видеовизитка оҥорон ыыппыппыт онон көрөннөр хас эрэ киһини талбыттара онтон халгыы ол финалга тахсыбыттар туох быһыытынан кэпсэтии быһыытынан эмиэ бу текст ааҕан көрбүппүт уҥуоххун эм бартын ыйыталлар эбит оттон уҥуоҕуҥ төһөнүй диэбит уһунуҥ хайдах баарына эттэҕим дии ону буллаана тыһым бир ытааччы быһыытынан туох көстүүлээх буолуохтаах буллаа дибит да Аха, дьэ оннук кытта сылдьабыт уонна мин биир тугум хүрүн үлэм диэххэ бу тэрээһини барытын холобура Ньурба улууһун дьонугар сырдатааһын буолар. Дьэ бу бэстибээл хайдах бара турарын. Хайдах бара турарын аха социальный хитиннэр көрүҥнэрин тоһоҕотох буолбатахпын, хаартыскаҕа түһэрээччилэрдээхпит даҕаны, видеографтардаахпыт даҕаны, онон социальный хитим көмөтүнэн видео даҕаны оҥорон, хаһыакка даҕаны суруйан, холобура тута миэстэтиттэн бартын билэ олороллор, куоластааһын буоллаҕына тута куоластааһыҥҥа кыттыһа олороллор, ол иһин вот интэриэһинэй үчүгэй билбээбит эрэ курдук буолбатах дии, Ньурбалууһа барта манна били оннук курдук аха, ол иһин ханырка даҕаны. Кыдьык наһаа таһымнаах бэстибээл буллаа дьоно олох ыалай делегация болан кэлбэбиккити тёрдун тёрдун аха ыччаты тутан аҕаллыбыт тиген но маннык эрдэ эмиэ делегация болан кэлэр этигит төбөтөр бу бастыкыгытын маннык дьа хомунан бэлэмнэн отборочный турбе ааһан кэллигит Ото маннык тэрээһиҥҥэ маннык элбэх буолан бастакыбытын кэллибит. А так былырыын муус устарга эмиэ кыттыыны ылбыппыт. Мин бэйэм бу ыччат политикада үлэлээбитим ровно биир сыл буолла. Былырыын бу үлэҕэ анаат үлэм бу муус устартан хаҕаламмыта. Саамай улахан тэрээһинтэн Онно ыччаттарга антон былырыын эмиэ маннык делегация буолан кэлбит, правда былырыын аҕайах этибит. Быйыл буола дьэ турунаммыт, былырыын хайда буолбутун көрөммүт, ыччаттар өссө интириэһиргээннэр кыттыахтарын, баҕаралларын биллэрэннэр, бэйэлэрин баҕаттынан кэлбит ыччаттар эмиэ бааллар. Биһи манна бассахпытын баҕарабыт диэннэр. Онтон бу уопсайынан бэстибээл буллаҕына элбэх ыччакка таргалы били куорсун анньар буллаҕа дии элбэх ыччат талаанын арыйар, саҥа саҕахтары хайыыр хэп оннотон эһиги санааҕытыгар дьэ бу бэйэҕит тугу күүтэҕит бу бэстибээлтэн? Тугу күүтэбит идде тохолу бара бэбит Ньурба быттаҕын иһигэр хэ биһиэхэ үс тыһыынчаттан тахха ыччат баар этэ дии улууска алта тыһыынчаттан тахха хэп алта тыһыынчаттан тахха ыччат баар ол кинилэри барыларын хабан холобур бу бэбиттаҕын испитигэр наһаа талааннах оҕолор бааллар эбит диэн һөҕө уонна астына сылдьабыт. Хэп оны то оны хаама хүрүнэ биһиэхэ бу туохтар нэһилиэктэр айы специалисттэр биппаллар кинилэр кэлэннэр бу опытыла сылдьаллар, опыт атастаах сылдьаллар, үөрэ астынаҕай сылдьаллар, атын даҕаны ыччаты көрөннөр, атын уустары кытары билсэннэр, бу холобура бу туохтаргар кыттар түһүмэхтэргэр кыттааһын курдук буолбакка, уопсайынан бу бэйэлэрин кругозордарын, өйдөрүн ханааларын игин кэҥэтэргэ ол үчүгэй хабыдыллах дии саныыбын. Онуттан ыччаттарга бу бырааһынньык буолар. Ыччат бырааһынньыга буолтурар. Бу сыллааҕы саамай улахан мероприятие тэрээһиммит буолтурар. Сыл саҕаланыаҕыттан бэлэмнэммиппит. Онуттан долгуйа кытта сылдьабыт. Олус үчүгэй дьэ кыргыттар бүгүн устуудьубутугар кэлэн ыалдьыттаан бу бэстибээл туһунан кэлэн сырдатан барбытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Бу курдук оттон айар үлэҕит, оннуттан курут үрдүк чыпчаалга тахса сылдьан, оннуттан бу курдук чөбаатык Ньурба аатын ааттата сылдьан, то Ньурбалар дьабаны көрөн эмиэ үөрбүттэрэ буолуобут да дии. Оннуттан күндү көрөөччүлэр халҕыы кылгас тохтобулга барабыт. Оҕону төрүт культураҕа үөрэтии хомойуох иһин билигин олус аҕыйах оҕо саха тылын культуратын, фольклорун умнубатын туһугар ыытыллар араас куруһуоктар бааллар эбит. Бу туһунан салгыы сюжетка көрүөххэ. Алыптаах ырыа тылларынан, хомоҕой хомус аптаах дорҕооннорунан арыалланан, Дьокуускай национальнай политехническай орто оскуолатын алын кылаас учуутала, олоҕун 37 сылын идэтигэр уонна оҕолорго анаабыт Ньургуйаана Теплоухова дьарыга саҕаланар. Кини оҕолору бэйэлэрин төрөөбүт тылларын таптыылларыгар, билэллэригэр, харыстыылларыгар уонна умнубакка илдьэ сылдьалларыгар үлэтин бэриниилээхтик ыытар. Бу биһиги кылааспытын кытта үс буолан фольклор салайааччыта Евдокия Борисовналыын, Эдуард Капитоновичтыын, Анжела Тимофеевналыын үс хайысханан үлэлиибит. Маҥнайгы хайысхабыт норуот уус-уран айымньыта фольклор буолар. Иккис хайысхабыт төрүт норуоттар үҥкүүлэрэ, үһүс хайысхабыт остуол сахалыы оонньуулара буолар. Бу куорат условиятыгар оҕо сахатын тылын, төрөөбүт тылын умнубатын диэн биһи күүстээх үлэни ыытабыт. Түөрт сыл устата оҕолорбут сахалыы ырыаны, тойугу, олоҥхону барытын баһылаан, онтон биһи санаабытыгар бэйэлэрин төрүт тылларынан наһаа үчүгэйдик саҥарарга, оттон истэригэр иҥэринэн тахсаллар дии саныыбыт. Төрөппүттэрбитигэр улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Кинилэр бу биһиги этиибитин, конкурстарга кыттарга туох баар таҥастарбытын, кэлэрбитин барарбытын дьаһайалларыттан наһаа үөрэбит, астынабыт. Уйгу быйаҥ. Уйгу быйаҥ киһиилээх. Норуот айымньыта төһөнөн элбэх эдэр ыччакка кэлэр көлүөнэҕэ тиксэр да, соччоннон кини үйэлээх уонна кэскиллээх буолар. Онон сиэттэрэн биһиги бу фольклор куруһуогар кылааһынан сылдьабыт. Биһиги наһаа элбэх ситиһиилэрдээхпит, үс сыл устата оҕолорбут таһымнара үрдээн, кытталлара көхтөөх буолан, төһөнөн элбэхтэ кыттаннар да сайдан иһэллэрэ көстөр. Ол курдук ситиһиилэрбит буолаллар куорат, республика уонна международнай уровеньҥа эмиэ тиийэ. Ол курдук бу соторутааҕыта ааспыт «Звезды Якутии» диэн международный конкурска лауреат аатын ылбыппыт. Ону таһынан сөбүлээн кыттар эмиэ конкурстаахпыт. Ол курдук төрүт дорҕоон, эҕэрдэ сандал саас, хоровод дружбы диэн конкурстарга кыттабыт. Оҕолор ырыаны, хоһоону эрэ буолбакка, араас норуоттар үҥкүүлэрин Эдуард Иванов салайыытынан сөбүлээн дьарыктаналлар. Маннык куруһуоктар баалларын тухары биһиги фольклорбут, баай төрөөбүт тылбыт сүтэн симэлийэн хаалыа суоҕа. Станислав Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Кэбээйи улууһун олохтооҕо Мукчу нэһилиэгиттэн төрүттээх Александра Кычкина бэрт сонун дьарыктаах эбит. Оннуттан кини таҥаска уруһуй түһэрэр, ону тэҥэ араас дьэрэкээн оҥоһуктары эмиэ оҥорор эбит. Бу туһунан Аскалон Семенов кэпсиир. Саха мындыр толкуйунан тугу баҕарар оҥорон таһаарыан сөп. Горнай улууһун Маҕараһыттан төрүттээх элбэх оҕолоох ийэ Александра Николаевна Кычкина таҥаска уруһуй түһэрэн көрбүт эрэ киһини сөхтөрөр дьэрэкээн оҥоһуктары уран тарбахтарынан, имигэс илиитинэн оҥорон таһаарар. Сэттэ сыллааҕыта Кэбээйи Мукучутугар олохсуйан, бэйэ дьоҕурун сайыннаран күн бүгүн үгүс оҥоһуктарын атыылаан килиэп оҥостор, сорох оҥоһуктарын быыстапкаларга туруорар. Уруккаттан дьиҥинэ дьарыктанабыт сөп. Улахан кыыспын кытта, улахан кыыһым сэттис кылааска үөрэниэҕиттэн маннык уруһуйдуур буолбута. Онтон кини студенныы барбытын кэнниттэн кини баҕа санаатын толороммут соцконтракка киирбиппит. Онно ол 2020 сыллаахтан үчүгэйдик дьарыктанабыт. Ол соцконтрагын оччоҕуна туох баар бу уруйдуу? Краскаларбын, материал ылбытым, уонна иистэнэр массыына ылбытым, өтүүк ылыммытым, онно үксүтэ краскаҕа киистэҕэ барбыта. 130 тыһыынча сууммалаах грант көмөтө төбөҕө кэлбит идиэйэлэри толорорго күүс-күдэх буолбута. Александра Николаевна улахан кыыһа билигин Дьокуускайга худуоһунньук үөрэҕэр үөрэнэ сылдьар. Кинилэр иккиэн аҕыйах сыл иһигэр бэрт үгүс таҥаһы илии уруһуйунан симээтилэр. Хас биирдии оҥоһуктара ис хоһоонноох, сэргэхситэр кэпсээннээх эбит. Кыыһыҥ бэйэтэ оҥорбута да Кыыһым бэйэтэ оҥорбута манаха. Бу кини дьиҥэ мукучу туоҕунан оҥорбута. Бу аттаах гербэтинэн уонна бу чороонноох уонна кэннитигэр бу алаастар. Бу куһа, балыга. Бу манна тигии уонна уруһуйдуургутугар тугу туһанаҕытый? Антон бастаан материалынан бараммын тигэр буоллаҕым дии. Онтон бу холобура бу подарочный мешок оҥорорбор иһигэр картонка угабын, оберточный халапааннаан бараммын уонна дьэ уруһуйдуубун. Уруһуйдуурбар буоллаҕа бу маннык акриловай краскаларынан туттабын. Бу маҕаһыын аайы баар краскалар. Маҕаһыын аайы баар акварель оннук ити туохтарга маннык канцелярскай маҕаһыыннарга баар буолар. Ото маннык краска ньамайдан иҥин хаалбат да? Ох, барбат. Үчүгэй маннык аты главное үчүгэй бастаан оҥорон баран куурдан бараҥҥын өтүктүөххүн наада. Өтүктээтэххэ чоҕуна хаалан хаалар. Өтүктээтэххинэ хаалар. Үчүгэйдик маннык туохтур. Иҥэр. А так сууйаргар буллаана, конечно, туох кыраадыһынан суйбаххын, уну белизнаны иин туттубаххын. Оччоҕуна үчүгэйдик сылдьар. Бу холобура уже алтыс сыла буолла. Бэйэбит кэтэһэдьэбит. Идеяны хантан даҕаны холобура мен бүгүн маннык уруһуй оҥоруохтаахпын диэн. Онтон оһуох били киһи ону маны көрдөҕүнэ ой бу наһаа үчүгэйбит иин диэн били ымсыыра көрөҕүн дии. Онтон аныгыскы ээ оччо били аныгыскы оҥорорбор бу манны хайыам этэ иин. Бу маны холобура били постердар иин үөдүйэҕэ сылдьыбыттара дьаһаҥа дьыллааҥы постердар. Отут тоҕон биһи подарочный мешок курдугу оҥорбоппут диэн барбыт бу оҥорбуппут. Онтон бу орон үрдүтүгэр ыйыырга бу кыракый кыыспар оҥорбутум сөп. Ол онно эмиэ били киһи социальнай сетка көрөҥүн көрөн үтүктэрбит. Барыта илииннэн. Барыта илииннэн аһа бу бэйэбит тигэбит. Бу маһын аҕабыт булан аҕалар. Ойууртан дии Ойууртан, аха. Уруһуй бэйэтэ бэйэтинэн киһиттэн элбэх бириэмэни, тулууру, дьаныары эрэйэр. Онтон биһиги бүгүҥҥү дьоруойбут тутта-хапта сылдьара холкута, кэпсэтэрэ эйэҕэһэ биир санааҕа тиэрдэр. Дьарыккын төһөннөн сөбүлүүгүн да, соччоннон үлэҥ таһаарыылаах уонна ситиһиилээх буолар. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Кэбээйи. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Soul Garden остеопатия киинин төрүттээччи, Арассыыйа идэтийбит остеопаттарын ассоциацияларын чилиэнэ Надежда Сивцева. Үтүө сарда. Үтүө сарданнан, күндү көрөөччүлэр. Дьэттон уопсайынан бу остеопатия туһунан биһи кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бу тугуй? Те остеопатия диэн кэсээтэххэ дии. Остеопатия дьиэнэн хаамай медицина эдэр отраһа диэххэ. Россияҕа бу хаҥа 2000 сылтан кэнниттэн кэлэн прикаһынан министерство били здравоохранениеннан киллэрэн уонна бу дьэ хаҥа киирэн Саха сиригэр буоллаҕына туох эмиэ соторутааҕыта киирэн бу үлэлии сылдьабыт. Боростуойдук эттэххэ, били биһи сахалар били уруккаттан эмчиттэр баллар илиннэн ибиэ. Дьиинэн оннук курдук. Ону болана Остеопат үрдүк үөрэхтээх быраас. Били анатомияны билэн, физиологияны, ону булана били барытын ис-иһиттэн маны киллэрэн, ону булана киһи этин-сиинин туох көрөбүт. Илбийэн көрөр. Туох даҕаны аппарата суох, илиинэн эрэ илбийэн. Илиинэн эрэ. Холобур, остеопатия булана үс көрүннээх. Дьиинэн бастатан эттэххэ киһи төбөтүн көрөр, краниальная остеопатия диэн буолар. Ис орган, висцеральная остеопатия, уонна буоллана структуральная диэн баар. Ол аата киһи били оҥоҕун, сүһүөҕүн көрөн. Ону буоллаҕына барыттын, холобур бу дьоннор кэлэллэр дибиһиэхэ. Ону остеопат диэн сразу туох тиһаныыллар били сис ыарыта индиэби курдук. Уҥуоҕу эрэ кытары. Ону буоллаҕына оннук эрэ буолбакка остеопатия наһаа улахан туохтаах. Холобур ити сис ыарыта диэн баар дии. Сис ыарыта диэтэххэ дьин дьиҥин причинэтэ буоллаҕына аҥаардас сис эрэ киэнэ буотах. Холобур киһи иһин тутуохха напряжениета диэххэ били хам тутуута ону киһи буоллаҕына билбэт буоллаҕа дьэ ону иһэ ону инник напряжение киһи ыарыйдаҕына эрэ диэн буотах инник сылдьан эрэ бэйэтэ туох кытаатан хаалар ону буоллаҕына били киһи төҥкөйөр Отуката буоллаҕына наар быччыҥа күүрэ сылдьар буоллаҕа дии. Киһи быччына иһин биир тоҥнооһун тута сатыыр буоллаҕа дии. Ону төҥкөйөр киһи, ону наар инник быччыҥ күүрэ сылдьар буоллаҕына, ону ыарыытын киһи чувствуйдуур буоллаҕа дии. А дьигинэн ыллахха, причинэтэ буоллаҕына ис органыгар буолуон сөп. Баар дии. Онтон дьэ, опсинан бу Саха сирин олохтоохторо, Дьокуускай куораппыт олохтоохторо бу туох ханнык тугунан боппуруоһунан дьэ быдан кэлэн көрдөрөллөрүй туохтара быдан элбэхтэ хайыыр эбитий ыалдьар эбитий Ото холобур биһиэхэ оҕолор элбэх оҕолор сылдьаллар оҕолор буоллаҕына били көмөй ыарыытта харахтара мөлтөх эбэтэр буоллаҕына төрөөбүттэр били кесаревынан төрөөбүт оҕолор эмиэ сылдьаллар уонна запордаах, олобор кыра ол саҥа төрөөбүт оҕолор олус сылдьаллар. Улахан дьоннор буоллаҕына төбө ыарытта, систерин ыарыылара, тобуктара, чэ үксүн инник кэлэллэр. Ол гынан баран причинэтин хастахха Олох атын буолан тахар. Олох атын буолан тахар. Тоҕо диэтэххэ, били биһи туох тиһаныыбытчы холобур киһи тиһэ ыарыйдаҕына, ис иһэ ыарыйдаҕына, эбэтэр били үөс туоллаҕына диэбит курдук аҥаардас били сразу өйбүтүгэр эминэн эмтэниэххэ диэн кэлэрди бырааска холобур тиийдибит ону эм көрдүбүтчэ ону эмкэ эрэ били наһаа сэлээннэнэн хаалбакка киһи били туга этэ-сиинэ дьиинэн бэйэтэ инник туохтаах били биллэрэ били этэллэр биллэрэр ди бэйэтэ маннык ханнык эрэ ыалдьар оннук киһи этэ бэйэтэ уже били туохтаах күүстээх ону иһин биир биир ханна эрэ ити дьайыы буола турар холобур киһи ити үөһэйин туоллаҕына холобур да ону биир эрэ сими сири маннык эмтээбэккэ ону барытынан уже дьайа сылдьар киһи этин сиинигэр барытыгар ону буоллаҕына ол ону дьэ булан хантан туох дьин-дьин причинэтин булан ону дьэ ол быраас быһаарар ону причинэтэ олус араас буолуон сөп А то опсана ити эмтэнинэ эрэ буолбакка эһэсэ семинар ыытар эбиккит бүгүн эмиэ семинар буолаар турар диэтигит Бүгүн буолана аха ити конференция семинар аха бастакы конференциябытын былырыын ыыппыппыт саҥа ити остеопаттары мунньан илиннэн илбиэр дьону барыларын били туохтаан билин дьон элбэхчи дьоҥҥо көмөлөһөн баҕалаах. Ону буоллаҕына бу быйыл иккис семинарбыт буолар. Бүгүн икки чаастан профсоюзтар дьиэлэригэр алтыс этээскэ ити улахан саалларыгар быраастары эрэ буолбакка илиинэн илбиэн массажистары, психологтары, логопедтары тоҕо диэтэххэ онно буоллаҕына өссө били юридическай моменнары били хас киһи били туохтаах буоллаҕа дьи чааһынай кабинет быраастарыгар налог туһунан барытынан кэпсэтиэхпит. Итиннэ холобура биһи көрөөччү курдук холобура киһи тиийэн хөп да. Киһи тиийэн хөп. Киһи бээтигэр даҕаны просто даже это пациеннарга даже. Интэриэһинэй буолуон сөп, маамаларга кэлэн истэн. Ити ханна буоларый? Бу көрөөччүлэр хэҥэрбиттэрэ буолар. Ити Курашова сүрбэт түөт профсоюзтар диэллэргэр буолар алты ситээскэ. Бүгүн хас чаастан? Иккиттэн. Бүгүн икки чаастан. Олус үчүгэй оттон кыдьык туһалаах буолуо дии. Аха, онно бу манна бу биллэр көстөр остеопаттар бары олорон кэпсэтэр булаххыт дии. Аха, бары быраастарбыт тут бээлэрин докладтарын кэсэллэр. Уонна уонна туох ыалдьыттаахпыт. Уонна болан туох Москваттан билин преподаватель кэлэһэттэр. Эмиэ быраас остеопат. Оны булана туох көрдөрүөҕэ авторский мастер-класс диэх. Ээ, олус үчүгэй. Үй төлөбүрдээх болар да кииритэ? Бүн төлөбүрэ 5 мөһөх. 5 мөһөх. Олус үчүгэй диэчэ. Оттон дьэ бу Надеждаҕа биһиги студиябытыгар кэлэн олус туһалаах кэпсэ туһалаах кэпсэтии таҕыста. Оннуттан бэйэм эмиэ олус астынным. Онно күндү көрөөччүлэрбит бу манан биһиги дьэ эфирбытын түмүктүүбүт. Баҕар эһиэхэ туһалаах тугу эрэ биэрбиппит буолуо диэммит оттон бигэ эрэллээхпит. Оннуттан Аныгыс бээтинсэҕэ көрсүөхпүт эмиэ саҥаттан саҥа ыалдьыттар, интэриэһинэй сюжеттар баар буолуохтара. Көрсөххө диэри.